I want to take this opportunity and warn you people. You are welcome to speak your mind, but please do not insult. Let's all be civilized, okay? M baadiŋolu, m be ali tentu la hani bii. Ali ye a loŋ ne recently n taata Gambia bankoo kaŋ. N taata nuŋ vacationoo la, ŋa n na karte kesoo taa pour ka a ɲini, niŋ n na voters card, bari n maŋ laa ka n na voters card faŋo taa pour ka a tu Gambia, n naata le fo America jaŋ. Saayiŋ saayiŋ fanaŋ n bota ka n na voters card juubee, ŋa a tara a be jee le, a be m bulu hani bii, n maŋ ɲina a la suwo kono. Ŋa Ala taa pour ka a tentu, m be ali bee taa la, m be ali tentu la, ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu. Bii n na diyaamoo to n lafita pour ali ye n namoyi niŋ hakkiloo le la, ali kana n namoyi niŋ sondomoo la. N lafita pour nte niŋ atolu Gambianoolu le kacaa. Dama buga pour ngeen déglu ma ak seen xel bi. Bu leen ma déglu ak xol pour ñu mun a waxtaan. We are Gambian. That country belongs to all of us. That country belongs to all of us. If I did something that is right, I want all of you Gambians to stood up and start with me, okay? And stand with me and tell me we are with you on this journey. That is what I'm expecting. Niŋ ŋa kuu ke, ali loo n fee. But if I am wrong, please, okay, you know, advise me. You know, advise me. I will listen to what you said. Okay? But if I am right, I need, and I expect all of you guys to come with me. Ali kana ke hypocrite ti. Ali kana ke hypocrite ti, because that country belongs to us. The Gambia belongs to all of us. If I am wrong, come with me and stood with me. I fought for the democracy that you people are enjoying today. I am a UDP member since 1996. The day Yahya Jammeh said he's going to kill Lawyer Darboe, I am the one who slept outside in his house to protect Lawyer Darboe. I don't have no pistol. I don't have no gun, my fellow Gambians. I don't have no gun. I don't have no weapon. But I sacrificed my life to go and sleep in his house, at outside. We don't even have a matla. Hani matla faŋo te n bulu, ŋa laa Ousainou Darboe la banta. Ŋa Ousainou Darboe loo waatoo muŋ na, wo ye a tara paasoo, ka bo Brikama ka taa Pipeline, paasoo was 5 dalasi. Since I know Lawyer Darboe, Brikama niŋ Bakau teema, paasoo mu nuŋ 5 dalasi le ti. Woto wo ye a tandi a la ko n maŋ Lawyer Darboe loŋ bii de. Biriŋ ŋa Lawyer Darboe loŋ, wo ye a tara paasoo mu nuŋ 5 dalasi. Gambian bu njëkk ba laa ko xam. Xawma Lawyer Darboe tey de. Gambian bu njëkk ba laa ko xam. Time boobu paas bi 5 dalasi la. Jógee Brikama ñëw Bakau. Jógee Brikama ñëw Serekunda 3 dalasi. Jógee Serekunda dem Bakau 2 dalasi la. Ko loolu du tey de. Woto ŋa n na keebaa loŋ ne. Gambiyankoolu, ali n namoyi niŋ hakkiloo la. Nte maŋ faniyaa laa Lawyer Darboe kaŋ. I stood in the Gambia. I said what I said. I stood in the Gambia. I did not say it in Guinea-Bissau. What I have said, I did not say it in Senegal. I did not say it in Guinea. I said it in the Gambia. And I know Lawyer Darboe is a lawyer. If I did something that is wrong, let him take me to court. Let him drag my ass to court. I know he's a trained lawyer. He's a well-trained lawyer. But if I did something that is mistake, let him take me to court. Okay? So if I did something that is wrong, just to let you know, I am monitoring your comment. Any negative comment, I will block you right away, in case if you don't know. Okay? Some of you are here, ali ka a fo n ye Lawyer Darboe mu alfaa le ti. Lawyer Darboe mu alfaa le ti. Haa tooɲaa, Lawyer Darboe mu alfaa le ti. Bari niŋ Lawyer Darboe ye a loŋ ko alfaa le mu a ti, ali a fo a ye capaacole ko, taa i ye taa Pipeline jaameŋo to, i ye tasabayoo muta, i ye a fo subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Niŋ Lawyer Darboe mu alfaa ti. Banjulunkoolu la almaamoo, ali ye a too boyi jaŋ ne baŋ? Hani. Serekundankoolu la almaamoo, ali ye a too boyi jaŋ ne baŋ? Hani. Ali n namoyi niŋ hakkiloo la de. Birikamankoolu la almaami baa, ali ye a too boyi jaŋ ne baŋ? Hani. Woto m be politikoo waatoo le kono. Freedom of speech aniŋ democracy, nte ŋa wo le kele wo bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali n namoyi de. Waatoo muŋ na sunkutoo doo wulita, i ka a fo a ye ko fenke, a tondiŋ. I ka a fo a ye fenke, a tondiŋ, Tuufa. Tuufa fu, sunkutoo muŋ ye a ko Yaya Jammeh ye a rape le. Tuufa went on Fatu Network. And I want to take this opportunity and call on each and everyone. If you know Fatu Kamara's number, I need Fatu Kamara's number because I need an explanation. Fatu Kamara went and delete the video because of the pressure that Fatu Kamara went through. Fatu Kamara went and delete the video, but they don't know I'm smart than them. I record the video and I have the full video below this live video. The full video is there and on my YouTube. Fatou Camara went ahead and delete that video. Because what I have said is very simple. What I said is, I want my fellow Gambia to listen to me, what I have said. And it's very clear. I said that Lawyer Darboe ye diŋo le soto outside. He had an affair with a lady. That lady lives in America, Seattle, Washington, where I live. That lady is still here with me. My fellow Gambia, listen to me there. And that is my constitutional right for me to say it. Because anybody who contests for an election, we the Gambian, we have the right to know who you are, where are you born, are you a rapist, are you a murderer, who are you? We have that right to know. I am using that power. Okay? I am not insulting Lawyer Darboe. What I said, go and listen to what I said. Did each and every one, did you guys hear me insulting Lawyer Darboe? No. What I said, and I stood by my word. That's why the time I say it on Fatu Network, I stand up. I say, I said it. Mohamed Darboe told me, "Do you regret of saying it?" You know, I tell him, "No, I do not regret." Because it's your constitutional right for you guys to know who are those people who want to lead us. It's your constitutional right. I am here to fight for your right. So if you don't thank me, leave me alone. Some of you so-called supporters are saying you're going to boycott me. And I also said Lawyer Darboe sacrificed his son. I said it. I did not say it in Senegal. Ŋa a fo Gambia bankoo le kaŋ ko Lawyer Darboe ye a diŋo sacrifice. Ŋa taata mooroo muŋ yaa, ŋa mooroo ɲiŋ too fo jee. Mooroo ɲiŋ be Ribras. Basse Banko, Bansambala. Saatee doo bi jee ka a fo a ye Ribras. Mooroo ɲiŋ bota Gujarat bankoo le kaŋ, India. Nte le ŋa a fo nte Serigne Tapato. N maŋ sila de. N maŋ sila de. Woto niŋ Mohamed Darboe di Fatu Network ka a fo tooɲaa kesoo, n be wo le fo la jaŋ. Niŋ Fatou Camara aniŋ Mohamed Darboe, niŋ ali maŋ ke naafikoo ti, ali ka kumoo muŋ fo, you stood by it. Niŋ ali maŋ ke naafikoo ti, wo video maŋ ɲaŋ na ka jii. The video went 95,000 views. Wo nene maŋ soto Fatu Network within 3 days. 95,000 views within 3 days. Fatou Camara nene moo soto a la feŋo to. Mane ka boroŋ boss waay. Mane ka capin capa, Mane ka capacele boroŋ boss. Man Mane ka xale bu xëy rek nekk ca. Xam lépp, mën lépp, wax lépp, te def lépp. Man la. Man Serigne Capacoli. Mane ka xale bu boss. Man la Capacoli, Mane ye boss. Ku ma mayul boss, kenn du ko fi am. Fatou Camara nene maŋ muŋ soto, a ye wo le soto. 3 days, 95,000 views. Jumaa le ka wo soto Gambia bankoo kaŋ? Bari Gambia loolu, ali na muŋ hakkiloo, hakkiloo na muŋ niŋ sondomoo. Niŋ UDP nkoolu ka ali a boycott, wo buka nte niŋ faloo ye bo France. UDP, suñ buggee ñu boycott, boycott, xanaa Capacoli dafa saaga, kenn dégguma ma saaga. Gambian yi, lii seen right la pour ngeen xam ñu bëgg a xilif suñu réew. Adama Barrow su nekkee rapist, su nekkee duulkat, su nekkee lekkakat, su reyee nit, we the Gambia, we have the right to know. Donald Trump, ñaata nit, ñaata jigéen ñoo génn fii ñu ne Donald Trump moo leen rape? Donald Trump moo def nii. Nine cases la Donald Trump settle. Dozen women come out. Dozen women, they say Donald Trump raped them. And Donald Trump settled nine cases, rape cases. Nine. He paid them. That is democracy. Waaye Lawyer Darboe def, ñu wax, ñu ne loolu nekkul démocratie. I ka keebaa ɲiŋ nenne. Tata Lawyer Darboe nenne de. Moo nene te a fo la ŋa ko, moo nene te a fo la ŋa Serigne Capacoli je a be siiriŋ Facebook, a be moolu baa neŋ kaŋ. A nene te soto la. I ye a loŋ muŋ ne la, nte I am professional. Woto, I was so shocked pour ka Fatou Camara je, ye a press, ye a press, fo Fatou Camara taata ko pour ka video taa, pour ka delete a la network o to. Woto Fatou Camara, you are a fake journalist. I ka kumoo muŋ fo, aniŋ i mu muŋ ti, a maŋ kiliŋ. Fatou Camara, i mu muŋ ti? Fatou Camara, you invited Tufa. Tufa ko Yaya Jammeh le ye a konomandi. Tufa ko, ali m baa la the word that I'm going to say. Tufa ko Yaya Jammeh ye a foto kaloo taa, a ye a ke a ɲaato. Yaya Jammeh ye a rape le. Nte maŋ rape fo de. Rape niŋ i ye moo konomandi, jamaa le garawuta. Gambiyankoolu, ali le moyi de. You rape me and you pregnant somebody. Which one is dangerous? Rape le dangerous ta. Fatou Camara, you let that on your air. Tufa came out and said Yaya Jammeh raped her. And Fatou Camara, you are among of people minnu wulita ali ko Yaya Jammeh was sacrificing babies. Where are those evidence today? Where are those evidence? Fatou Camara, i ye i faŋ dundi kombaa le kono, i maŋ kombaa muŋ loŋ de. Ye i faŋ dundi wo kombaa le kono, ali maŋ kombaa muŋ loŋ. Nte maŋ a fo Mohamed Darboe ye a ye n invite. Kaatu m maŋ lamba. Be maa ye dem si network di wax leen ne kaay leen interview ma. Man lambuma de. Mohamed Darboe moo ma gis, mu ne ma dinaa la indi si suma show bi. Ali Mohamed Darboe ɲininkaa baŋ. Man lambuma. Man wutuma buzz. Suma gaale laa nekk, maa ngi tëdda di enjoy suma boppa, di am suma olala. Kenn du ma yàqal suma olala. Buzz moo ñëw koŋ-koŋ. Mu ne ma ne Cappati, ma ne ko ne buzz lan la? Mu ne ma dama ñëw yokkal. Ma ne ko ne buzz, man am naa buzz ba pare. Mu ne ma ne waa, xam naa am nga buzz ba pare, waaye dama la ñëw yokkal. Woto nte maŋ buzz ɲini de. Mohamed Darboe le ko n ɲe ŋa na tooɲaa keso, m be i invite la, n ko ko bisimila. Nte maŋ suula fenkoo la, journalist la, pour ye n interview. M maŋ suula journalist la. Nte ŋa muŋ fo wo loŋ, lawyer Ousainou Darboe, a ye musoo le konomandi. Niŋ ŋa faniyaa fo, lawyer Darboe finti a fo moolu ye. Hey, American koolu la former president Obama. I ko Obama was not a American. I ye Obama pressure le. Journalist ye a pressure. Obama ye a la birth certificate bondi ka a tandi America bee la, n na birth certificate fele. N wuluuta America bankoo le kaŋ. Fo maŋ soto baŋ? Woto bii ali la dookuwo la, atolu journalistolu, ali ye a fo lawyer Ousainou Darboe ye. Seri Tabateh le ko i ka daloo miŋ. Woto niŋ ŋa faniyaa fo ko Ousainou Darboe buka daloo miŋ, it's very simple. Lawyer Darboe naa a fo n ɲe ko m buka daloo miŋ, ŋa a so 1 million la, ŋa a fo Gambia bankoo le kaŋ. M maŋ taa sii Guinée Bissau n ko lawyer Darboe ka daloo miŋ de. M maŋ taa sii Sénégal n ko lawyer Darboe a ka daloo miŋ. M maŋ naa sii America jaŋ n ko lawyer Darboe ka daloo miŋ. Ŋa a fo mintoo le, ŋa a fo Gambia bankoo le kaŋ a ye n wati. Ŋa a fo Gambia le a ye n wati. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ n na kumoo mu faniyaa ti, a ye wuli a ye n na kumoo faniyandi. M be musoo ɲiŋ too fo la, musoo muŋ konomandi Seattle jaŋ. Nte le ŋa a fo. Niŋ lawyer Darboe fintita, a ko Capacolo ye faniyaa le fo, m maŋ musu konomandi, m be musoo ɲiŋ too fo la, anduŋ fanaŋ m be a fo la le, dindiŋo ɲiŋ, a ye a too laa Ala la kiilaa le la, bari n te a fo la Ala la kiilaa jamaa. Nte le ŋa a fo. I went up to that point. I am ready for this journey. I am ready for this battle. I ye a je le, my soul. Nte Serigne Capacolo, n jaatoo, ŋa a sacrifice ali ye le, kuu wo kuu niŋ a diyaata ali ye a fo n ɲe. Bari ali nene te a je la, m be moo baa neŋ na. Niŋ ŋa faniyaa laa lawyer Ousainou Darboe kaŋ, ko a maŋ musoo konomandi, a ye finti naŋ, musoo fele Seattle jaŋ, nte fele America jaŋ. N niŋ musoo be saatee kiliŋ, anduŋ fanaŋ dindiŋo ɲiŋ, muŋ ye a loŋ ko i ye wo le sacrifice, i ye a too laa kiilaa le la. Bari n te a fo la ali ye kiilaa jamaa de. Ɲiŋ ye a tandi ali la le ko nte Serigne Capacolo, I know what I'm talking about. Nte ka muŋ fo ŋa a loŋ, niŋ ŋa faniyaa fo, lawyer Darboe musoo muŋ konomandi, a la kayitoolu. Rambo Jatta Bakau is among of people munnu ye wo kayitoo dadaa. I ye a pass lawyer Darboe, lawyer Darboe kayitoo ɲiŋ approve wo le to. M be a naaɲaa bee fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali bee be a moyi. Nte Serigne Capacolo, nte le ŋa a fo. Lawyer Darboe musoo ko, Gambiyankoolu, ali la right loŋ pour ali ye a loŋ. Niŋ nte loota bii electionoo la, niŋ nte loota, ali right soto pour ka n kisikisi. Jumaa le Serigne Capacolo ti? Wo mu ali la ɲantoo le ti, atolu Gambiyanoolu. Bari bii, my private life is nobody's damn business. I can do what the fuck I want. It's nobody's damn business. Bari bii i loota electionoo la. Hey, i dunta kombaa le kono, kombaa muŋ ye a loŋ ko i faŋo maŋ a loŋ de. I wuluuɲaa lafita le pour que ali la ɲantoo loŋ. Moolu kana a miira, n ko atolu le ko democracy. Sariyaŋo maŋ tara Gambia, ali maŋ respect o fo de. Ali maŋ respect o fo de. Bii luŋo, sunkutoo doo fele ka a fo a ye ko fenke a tondiŋ, fenke a tondiŋ. Wo sunkutoo muŋ juwo be internet to, fenke, what's her name? Fenke, what's her name? Fenke, muŋ juwo be internet to, ali m maakoyi baŋ. Fenke, UDP nkoo ɲiŋ muŋ ye a loŋ a joota kiikee. She's in Finland. A bota Brikama, ali m maakoyi jaŋ baŋ. Ali m maakoyi sunkutoo ɲiŋ, Hadi Demba. Hadi Demba taata UDP TV and network. A be m baa neŋ kaŋ jee. A jibe UDP platform, Hadi Demba ye wo le use. A be m baa neŋ na. Where is Lawyer Darboe? Muŋ na Lawyer Darboe maŋ moo condemn? Gambiyankoolu, muŋ na ali te n juubee baŋ? Opposition party o, muŋ ye a loŋ opposition le mu i ti. Moo wo moo niŋ a loota, they come after you. I be i baa neŋ na, i be i faa neŋ, i be i la siyo neŋ na. Niŋ wolu siita bii, ali diyaamuta i be muŋ ne ke la ali la? Gambiyankoolu, ali i miira jaŋ de. Opposition party meŋ i maŋ sii. Fatou Camara bii, kuu te kuu to muŋ ye a loŋ i maŋ a fo Fatou Camara ye. Ka fo ŋa Fatou Camara boycott. Ali bee ɲaa be a la, ali tuloo be a la. Ali bee ɲaa be a la, ali tuloo be a la. Opposition party muŋ ye a loŋ i maŋ sii. Muŋ na UDP nkoolu sonta i ye i la platform dii Hadi Demba la? Hadi Demba ka bula nte le baa la. Nte maŋ taa Hadi Demba baa, nte niŋ Hadi Demba bee le bota suu kiliŋ. Ntolu bee bota Brikama saatee le kono. Hadi Demba kotomaa fele Angleterre. A la brother fele Angleterre. I know all of them. Hani Hadi Demba baa, wo mu nte baa le. Hadi Demba la brother doo fele Seattle jaŋ. Woto nte maŋ taa Hadi Demba baa neŋ na, n te a faa neŋ na. Hadi Demba faa, janniŋ a ka taa danku mansoo la, n niŋ a ye ɲoo loŋ ne, kuu nene taamata nte niŋ Hadi Demba faa teema le. Ŋa a faa loŋ ne, moo garaawuriŋ baa, keloo fanaŋ diyaata a ye. Non, c'est ça, Bukor, niŋ i ko i baa, Niŋ i ko i be a yabula Hadi Demba Fama, a ka i daa le poku pam. Ŋa a faa loŋ kendeke. Woto nte maŋ taa Hadi Demba baa neŋ na. N te a faa neŋ na. Hadi Demba ka taa Brownies le. Gambia, n ka ali Brownies remember le baŋ? School. You know, school. Brownies time o. Niŋ a taata Brownies, a ka i sumunaa laaraŋ kaŋ, musoo muŋ ka i sumunaa laaraŋ kaŋ, nte niŋ wo te ɲoo saba la. Niŋ a ye i sumunaa, sumunaa ka ke le ko daa kaŋ de. Hadi Demba la sumunaa. Brownies waatoo, ali a ɲininkaa baŋ. N ko, wo time o n na school, i ka a fo a ye le, Seben Katilal, keri daa kaŋ de, Seben Katilal, borom keri daa kaŋ de. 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 Wo time o Brownies. I ye a loŋ wo time o Red Cross ka taa fenkoo le, school doo to i ye i laa jee. Scout fanaŋ ka taa school doo to i ye i laa jee. Wo time o niŋ Hadi Demba ɲolu taata i la Brownies team o ɲiŋ. Niŋ a naata, moo bee le ka a loŋ, school o bee le ka a loŋ. Teacher ɲiŋ ka a ɲaa tiliŋ moo kiliŋ ne, Hadi Demba la kuu ɲaa, a ka tara siinandiŋ ne pac. A la sumunaa ka ke le ko daa kaŋ de. Woto ali a faa nte ko, nte te loo la Facebook, n ko n niŋ itelu ka ɲoo baa neŋ de. N moo duwaa ali ye de. Nte moo duwaa ali ye de. Puru nte ma sii Facebook, n ko n niŋ atolu le ka ɲoo baa neŋ. Aniŋ wo musoo muŋ ye a loŋ a be Jaaman. Wo musu tardeeriŋo muŋ ye a loŋ ko a taata tubaabuduu bankoo baŋ ŋa kiliŋ buukee jee de. Musoo muŋ ye a loŋ i maŋ keesindi noo. Muŋ ne wo musoo, hey? Muŋ ne wo jida kee jamaa la advice? Musoo muŋ ye a loŋ i loota jaŋ ne, i looyaa daa be baa neŋ fo potoo juwo to. Musoo muŋ ye a loŋ ko kee te i bulu. I be siiriŋ Jaaman, tubaaboolu ye jiyo dii i la free. I be i buu la free. I ye kuraŋo dii i la free. I be diŋolu buukee la kototoo free. Tubaaboolu ye a bee dii i la free. I be baluu la bénéfice o la. Ite ko i ka nte seeriŋ capaacoo le ne. Fo nte ko nte stupid te loŋ, ko capaacoo loŋ, ko n ka taa loŋ, ko n ka itelu baa neŋ. Ali maa ali tanka wo la wayi. Ali maa ali tanka wo la. Musoo muŋ ye a loŋ i taata daa wo daa, i be diŋo buukee la kototoo. Dankadindiŋ jelu le be i bulu ka bo naŋ Spain, ka naa sati fo Jaaman, i be siiriŋ daamiŋ? Woto ali a fo Serigne Capaacoo le ko, my soul is sick. Nendiroo niŋ kiribi karaboo buka nte bala nasoo. Nendiroo buka nte Serigne Capaacoo le bala nasoo. Gis nga, buñ ma saagee, saaga bi dafa mel ni saafara si man. Man du ma wax. Loolu moo am. Su Lawyer Darboe xamee ne du dëgg, ali a fo Lawyer Darboe finti na. A ko, ali a fo a ye de, atolu wo mu ali la ɲantoo le ti. Atolu journalistolu fanaŋ, ali la ɲantoo le mu. Ali ye a tandi Lawyer Darboe la ko Serigne Capaacoo le ye ɲiŋ ne fo. Okay, you have no respect for, okay. Ali n so domandiŋ, ŋa a tandi UDP nkoolu le ko, ali n so domandiŋ, ŋa ɲiŋ UDP nkoo taa fo Lamin Jaase Lumba, ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ, ŋa i block. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh my God. Ali n bala, ali n so domandiŋ, block. I ye a je le. UDP la wo. Okay. Very good. Ali bula naŋ rek, ali bula rek, ali kana worry. N be régler la jaŋ ne kiliŋ kiliŋ. I ye a moyi. Woto bii respect kuwo te, niŋ Lawyer Darboe lafita moolu ye a respect, a ye i foɲo politikoo la. Hey, moo wo moo ye tara fo 50 years domo, you are done. Feŋ wo feŋ muŋ laata 50 years kaŋ, bonusoo le mu. 50 years i ye wo domo. Feŋ wo feŋ muŋ laata 50 years kaŋ, bonusoo le mu. Haa. Woto ali a fo Lawyer Darboe, niŋ Lawyer Darboe mu alifaa ti, n ko, ali kana taama niŋ démocratie la de. Ali ŋa taama niŋ sariyaŋo la. Ŋa a juubee fo n be a buuɲaa la, fo n te a buuɲaa la. Nte le loota ŋa a fo Gambiyaŋ ko Lawyer Darboe ka doloo miŋ ne. Niŋ Lawyer Darboe buka doloo miŋ, a ye finti, a ye counter attack. Niŋ ŋa faniyaa le laa Lawyer Darboe kaŋ. Woto ɲiŋ ye a tandi le ko, ali ɲanta ka a loŋ ko Capaacoo le ka muŋ fo a dookuu te a ye le de. Ɲiŋ ka faniyaa, woto a ye finti a ye n na kumoo faniyandi. Lawyer Darboe niŋ a maŋ diŋo soto, musoo muŋ a ye a konomandi, a ye finti a fo n maŋ diŋ soto siyaa to, n maŋ musoo ɲiŋ too fo la. Diŋo, musoo ɲiŋ diŋo ɲiŋ, a ye muŋ sacrifice, dindiŋo ɲiŋ ye a too laa kiilaa le la. Bari ye a too laa kiilaa muŋ na, n te wo fo la, n lafita puru ali si a loŋ ko nte loo kuta ɲiŋ kumoo ye le. Musoo si a loŋ ko Serigne Capaacoo le loo kuta ɲiŋ kumoo ye. Nte le ka Lawyer Darboe drive, ŋa a samba musundiŋo yaa. Niŋ Lawyer Darboe naata siyaa tu jaŋ, a niŋ nte le ka finti, nte le ka a samba dolomiŋo la, nte Serigne Capaacoo. Ŋa a fo Gambia, ŋa kumoo muŋ fo jaŋ, ali a juubee, ŋa ɲiŋ ne fo Gambia. A ye n wati, sakonti m be siiriŋ tubaabuduŋ. Niŋ tubaaboolu be a defalante la jaŋ. Niŋ Donald Trump ye a ke, a ye nte wati. Sakontuma jamaa Lawyer Ousainou Darboe. Sobuke! Nte niŋ Donald Trump le ye a fati, America la president. Fo ŋa sisoo konkoŋ ɲoo la jaŋ. Sanji kiliŋ ye n dundi investigation o kono ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Sanji kiliŋ. Tubaaboolu maŋ kuu noo n na sakonto jamaa Lawyer Ousainou Darboe. Hente ali maŋ kuu noo n na fo niŋ kuwo muŋ ye a loŋ a bota Ala subhanahu wa taala yaa. Kaatu ŋa tooɲaa butu kesoo le fo. Ŋa tooɲaa butu kesoo le fo. So wo le la n be a fo la ali ye ko Fatou Camara la kuwo ye n jaahali. Fatou Camara la kuwo n siita le ŋa miira ɲaa wo ɲaa, n maŋ a understand noo. Ite ko ite mu fenkoo ti, journalistoo le ti. Bari bii luŋo, i ye a je le bii luŋo. Niŋ moo diyaamuta, kumoo doo fintita, muŋ ye a loŋ a leakta between Fatou Camara aniŋ Pata PJ le bala. Haa, information doo fanaŋ futata n na. Plus Mohamed Dabo, anduŋ fanaŋ wo le naa, biriŋ show ɲiŋ banta, ŋa a fo Mohamed Dabo, n ko Mohamed Dabo, ye hakkiloo tu de, i niŋ moo be diyaamu la, i be i record la le. Wo naŋ ka a le ko nte Serigne Capacole, moo bee maŋ nte koŋ de. Moo bee maŋ nte Serigne Capacole koŋ. Wallahi moo bee maŋ n koŋ. Bari wo information o, wo le naŋ ka a lafita pour niŋ Fatou Camara le ye diyaamu, moo wo moo ye Fatou Camara la number soto, ali Fatou Camara Capacole ko, ye a kumandi n niŋ a ye diyaamu duuma. Nte maŋ ke naafikoo ti muŋ ye a niŋ Fatou Camara be diyaamu la, niŋ pareeta ŋa taa ŋa a janjandi foto ko, feŋko koto. Hani nte maŋ ke wo ti. Ŋa a janjandi foto, hani n niŋ a be diyaamu la, ŋa a tanda, ŋa a ɲininkaa, muŋ na a ye n na video jindi. Haa. Donc ate Fatou Camara faŋo mu musoo le ti muŋ ye a loŋ a ko Yaya Jammeh dindiŋolu le sacrifice nuŋ. Wo video be a la feŋko to, a maŋ wolu jindi. Tuufa naata jee le, platform o dii wolu la. Fatou Camara, bii luŋo i be a tonto, haa, Fatou Camara, Capacole, kana platform o dii Capacole jee le. Who give a fuck? Do I look like somebody who give a damn? I don't need it. They call me. Yeah. And if any Gambian media call me, they want me to come there for an interview, I will go and I will see the same thing. Ŋa a fo Gambia le ko, ali Fatou Camara, nte ko a nene maŋ 95,000 views soto for 3 days. Raw. UDP maŋ ke na Male muna poɲe. N ka Male ke poɲe. Ŋa i kumbondi Gambia bankoo bee kaŋ. Maŋ ke na maa haŋ nu maa poɲe ɲiŋ. Dama le de poɲe ni ŋa i jiijaa wuuroo kumaasi. Ɲiŋ waatoo be wuuri wuuri. Capacole be Gambia. N be a faa la le, n be a buutee la. Muŋ na ali maŋ naa attack? Niŋ ali naata attack noo, wo taamoo la ali be a loŋ na ko démocratie baa futuuriŋo, wo le be Gambia bankoo kaŋ. Wo taamoo la ali be a loŋ na mansa muŋ be siiriŋ, nte Serigne Capacole ko mansa le faasa. Ali ɲanta ka naa attack le. Kaatu ŋa a fo Gambia le. Biriŋ peeta n taata sii Kartong, baadaa la. N be n na lobster domo la. Niŋ peeta ŋa taa sii Tamala, baadaa la. Ŋa Jaakaarloo niŋ Fankaasoo. N be yele la, foɲoo be duŋ na, a be finti la. N taata sii baadaa la, ŋa n juu huu, ŋa n buuhuwo le yele baadaa, n ko baadaa, n buuhuwo fele, n juu bee baŋ. A diyaata n ɲe ɲaa wo ɲaa, n be a ke kaŋ wo le ɲaama. Jumaa la tus noo jee? Muŋ na ali maŋ naa attack? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wo taamoo la ali be a loŋ na ko ali niŋ londoo fankaasoo le be ɲoo la, Serigne Capacole. Muŋ ye a loŋ a ye Lawyer Darboe butoŋ noo fo boto juwo to. N taata sii Fankaasoo, ŋa n ɲaa tiliŋ Fankaasoo le la. N na hoteloo fele. Niŋ a diyaata ŋa n buji buji baa kono. Niŋ a diyaata ŋa taa pooloo kono ŋa n buji buji. Niŋ peeta ŋa naa sii. Ŋa n na mojito miŋ. Virgin mojito n ka wo le miŋ de. N buka doloo miŋ de. Virgin mojito n ka wo le miŋ. N na favorite drink. Virgin mojito loŋ laa de naani. Ali n so domandiŋ, ɲiŋ doo la comment o kana tambi. Ali n so domandiŋ. Ali n so domandiŋ, ŋa doo le je jaŋ. Lafita call taa ŋa grab domandiŋ janniŋ a be taa. Ali n so de. Ali n bala, ali n so. You call me names, you are in danger, I will come for you. Okay. Ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ, ŋa a loŋ, kacaa ɲiŋ be dii, bari moo doolu bi jee a la comment o, wo ɲanta ka delete le right away. Okay. Maybe a la comment o, a tambita le, bari n buloo be sii la a maarii la. Ali kana worry de, n buloo be sii la a maarii la. Ali bula rek je naa, i niŋ i la nonsense kumoo. Ali bula naa. Exactly, Fatou Camara should not delete the video. Fatou Camara loota daa wo daa, ko ate mu professional journalist le ti. A loota daa wo daa, ko a ka baku le, ko ate freedom of speech aniŋ kiriŋ karaba. A ko a ka wo le ke le. Ali a fo a ye muŋ na a ye Capacole la video taa, a ye a delete? Niŋ i ka kumoo muŋ fo, that's who you are. Ali a ɲininkaa kumoo la baŋ. Ali a ɲininkaa kumoo la. Bii luŋo, n ko, UDP nkoolu ka taa, n ko. The time I arrived in the Gambia, ate Hadi Damba taata sii UDP la, a ko Adama Barrow maŋ ke kee ti. Wo le la First Lady ka taa, a ka taa cheating n na. A ko First Lady, wo kambaanoo le soto banta, keta keta teŋ. Fo ali moo wo moo be UDP nkoolu, ali bee be deeriŋ. Alitolu naafiki butu kesoolu. Ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ. Haa, ɲiŋ doo ka a fo nte le fuck you. Fo Yaya Seydi Lomba bom. Muŋ ne maŋ a je, muŋ na a maŋ daha baŋ? N dahata. Muŋ ne a maŋ suma ba nendiroo ke la baŋ, hani ate nendiroo ke la. Wala moo wo moo nendiroo ke, n ka wolu le block. Niŋ n ye i block, n ye i bondi jee, saama muŋ na ali te la comment o je la koteke, so we will go in peace. Bam. Ali n so domandiŋ de, ŋa sele santo. Ŋa muruŋ back to the last feŋko, deni baa je la. I ye a je le. So n lafita puru Gambiyankoolu ɲiŋ ne understand, niŋ ŋa faniyaa fo. Lawyer Darboe ye naa a yitandi ko m maŋ ɲiŋ soto, m maŋ ɲiŋ soto. Very simple. It's very simple. If I said something that is wrong, ali n so domandiŋ baŋ. If I said something that is wrong, it's very simple. Ali a fo Lawyer Darboe a ye naa naŋ. M be ɲiŋ doo le yeera kaŋ nuŋ. Muŋ ne m maŋ a je m buloo siita a la. Saayiŋ, ali a fo Lawyer Darboe a ye naa naŋ, a ye a fo wo cappa kele m fo, wo nte tooɲaa ti. Ali a fo a ye naa naŋ. Ka bo Koina ka taa fo Kartong, nte niŋ Ousainou Darboe ka a yaayi. N ɲanta ka taa daa wo daa niŋ Lawyer Ousainou Darboe, Gambiyankoolu ali n lamoyi de. Bari n ɲanta ka roketoo doo je loŋ. Roketoo ɲiŋ mu sacrifice le mu ye a Lawyer Ousainou Darboe ye a ke. A ke saatee mu ye a loŋ, i ka a fo a ye ko Jarume Kuta. I ye a loŋ ali maŋ jee moyi. Ali maŋ ɲiŋ moyi de, Jarume Kuta. Gambiyankoolu ali lamoyi, hakkiloo kana moo niŋ sondomoo la. Jarume Kuta, alifaalu be baluuriŋ. Ɲiŋ kuwo keta Jarume Kuta. Lawyer Darboe la sister yaa ŋa laa wo le to. Lawyer Darboe la sister la koridaa, a maŋ sansaŋ. Koridaa mu ye a ye a tiliŋ a kooma, a maŋ sansaŋ. Jarume Kuta alifaalu be baluuriŋ, niŋ ali maŋ laa, ali Jarume Kuta alifaalu ɲiŋ, i be a fo la le ko, Cappa Jolly ka ɲiŋ muŋ fo, a keta na ɲiŋ saatee kono jaŋ de. There was another sacrifice mu ye a Lawyer Darboe ye a ke Jarume Kuta. A juubee de, biriŋ wo fureeri ɲiŋ faata, n ko, ali Jarume Kuta alifaalu ɲiŋ ka a fo i ye Lawyer Darboe je baa de dulaa le ma. Biriŋ kuwo ɲiŋ keta bam. Ntolu niŋ Lawyer Darboe muta kiliŋ. Lawyer Darboe maŋ diyaamu fo n futata baa to Barra. N futata Barra, Lawyer Darboe jiita moto kono, a taata a ye kuu fankaasoo kono, a naata muruŋ naŋ. Naata Baateye wo le to. A keta Jarume Kuta. Nte le ŋa nte seliŋ Cappa Jolly. Gambiyankoolu ali lamoyi de. Biriŋ n dunta Jarume Kuta saatee kono ŋa laa jee. Ali lamoyi de. Jarume Kuta. Moo wo moo bota Jarume Kuta, ali la saatee alifaalu ɲininkaa. Seliŋ Cappa Jolly ka naa ɲiŋ muŋ fo teŋ. Nte ka saatee le fo, i be a je la keebaalu munnu bi jee, niŋ i be a fo la ko, haa, Cappa Jolly ɲiŋ muŋ fo tooɲaa soto na jaŋ ne. Lawyer Darboe, wo luŋo la Lawyer Darboe ɲanta ka taa jana, Dooboo. Ousainou Darboe ɲanta ka taa Dooboo. N pareeta wo luŋo ŋa laa jee, fanoo keta. Bari mooroo ye a tandi a la le ko niŋ i taata fo i dunta Jarume Kuta bii luŋo. A to ne, niŋ i taata fo i dunta Dooboo bii arijuma luŋo. Wallahi nte le ŋa a fo i ye ko, niŋ i maŋ mansayaa ɲiŋ bankuŋ kaŋ, n lafita puru i ye naa naŋ yeloo Gambia, i ye a fo Gambia be moori kaari mu wuloo le ti. But there will be a very big consequence. Niŋ i ye a je, Bansankoolu maŋ i la kartee dii Lawyer Darboe la. N baaduŋolu le be siyaariŋ jee, Fuuta Toorankoolu. Fuloolu le be siyaariŋ jee. Fuloolu munnu ye a loŋ ko, Jarume, waliyo mu ye a loŋ ka a fo a ye ko, wo le Lawyer Darboe mama ti, wo le wo fuloolu sii naŋ jee. Fuloolu munnu ye a loŋ londitiyolu le bota naŋ Guinée, aniŋ bankoo doolu to, mooroo ɲiŋ ne ye i wajabi. Wolu ka siiboo mooroo ɲiŋ na le. Wo le wolu sii naŋ jee, Jarume Kuta. Gambiyankoolu ali lamoyi de. Waatoo muŋ na wolu naata fo Jarume Kuta already. Keebaa doo bi jee kuu kiliŋ a wo le fo n ɲe, a ko n ɲe ko, a ko n ɲe o ko tampina hoore makko. Kono ɗo, ko Ceerno o acci ɗo, ko ɗum tun men njogii. A ko Lawyer Darboe ka a faŋo le batandi, a fo n ɲe ne fula kaŋo la. A ko n ɲe bari mooroo ɲiŋ, muŋ keta Lawyer Darboe a mama ti. A ye kumoo muŋ tu itolu bulu, wo kuu kiliŋo wo le be i bulu. Ko Lawyer Darboe neneta mansayaa la fo janniŋ duniyaa be sukuru la. I ko wo mooroo ɲiŋ kuu kiliŋ a wo le duwaa ali ye, a to niŋ kuu saba, wo loŋ harijee firiŋo ti, aniŋ londoo, aniŋ siimaa aniŋ jaata kendeyaa aniŋ naafuloo. A wo le duwaa puru a mamariŋolu ye. Aniŋ fo ali ye wo le dii Lawyer Darboe ɲolu la family la. Bari mansayaa i te wo ɲini la kaatu mansayaa maŋ tara lasiloo kono. Wo le na Lawyer Darboe taata Bansaŋ, ali ye a moyi a ka bula Bansankoo la, ka a fo Bansankoo la, ate mu ali faŋo jawoo le ti. Kaatuŋ ko, doktaroolu le naata munnu ye a loŋ ɲanta ka taa Bwiam fo ɲiŋ, ŋa i bondi naŋ Fuyam, ŋa i kamma naŋ Bansaŋ, kaatuŋ nte mu Bansankoo le ti. Yoo, ali n so domandiŋ, ali n so domandiŋ, i fele baŋ neŋ kaŋ, i ye a loŋ ne ko m be pempeŋ kaŋ, wa ne baŋ neŋ kaŋ. Ali ɲaa kaasi la, m buloo be siili la domaŋ domaŋ. Ali n so domandiŋ rek. Ali n so domandiŋ. Yoo, a banta, a ka n faa le neŋ, bari ŋa a block le already. I ye a je. Jarume Kuta alifaalu, moolu munnu bota Jarume Kuta, ali la alifaalu ɲininkaa. I be a fo la le ko ɲiŋ accident nene sotota jaŋ ne. Mandiŋ. Haa, very good. I ye a je. So, biriŋ n naata futa jee, mooroo ɲiŋ fo Ousainou Darboe, niŋ i dunta Dooboo bii luŋo, bii arijumoo, ŋa muŋ je, aniŋ fanaŋ ali ye muŋ tandi n na. Niŋ i dunta bii Dooboo, billahi, wallahi, tallahi, nte le ŋa a fo i ye de. Ousainou Darboe taa mansayaa, i si mansayaa. Bari a ko a ye niŋ i bi taa, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, fondinke, m maŋ laa ko 1000 de. N ŋa a miira ko 113 people, niŋ n maŋ ɲina. 113 people. Then i be a je la puru Lawyer Darboe be a laboyi kaŋ, a si a loŋ m be diyaamu kaŋ miŋ to le. N ŋa a miira moo ko 113 people. Wolu le ɲanta ka Ousainou Darboe taa, i ye a nooma, puru ka a danna, puru Ousainou Darboe, a ye duŋ, block Mustapha. Okay, no problem. Puru Lawyer Darboe ye taa, a ye duŋ Dooboo saatee kono. Mooroo doolu bi jee munnu ye a loŋ niŋ wolu ye i buloo laa Ala la, Ala buka soŋ, Ala ka mali le, puru ka a fo ko hani n te a ke la. Ala subhanahu wa ta'ala le ye a fo, Ala ko moo doolu bi jee niŋ wolu ye n daani, n te a fo la hani, wolu ye n daani kuu wo kuu la m be a ke la. Wo fula mooroo, wo le ka a fo ko, kuddi am memataa leydi. A ko Ala kalaa buka bankoo ma. Ala kalaa buka bankoo ma. Wo mooroo bii wo le be siiriŋ, Ousainou Darboe mamatooyaa la, Bansaŋ bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali lamoyi de, n ka daameŋ fo jaŋ. Waatoo muŋ na n pareeta already, ŋa laa Lawyer Darboe la sister yaa. Fanoo keta. Fanoo keta. Fanoo keta waatoo muŋ na ŋa n paree saayiŋ. Ousainou Darboe ko n ye duŋ n na motoo kono. Ousainou Darboe ka taa daa wo daa, niŋ a la motoo maŋ tara number 1, a la motoo ka tara number 2 le, number 3 or the first five. Ousainou Darboe la number, a la motoo ɲanta ka tara wo le kono. Bari ɲiŋ luŋo Ousainou Darboe la motoo be second to last. Ŋa a loŋ ko jaŋ de, nka i si a loŋ ko i niŋ fuloo le be ɲoo la. I ye a loŋ i ɲaamenta le. M be a tandi la ko nte fanaŋ ɲaamenta. Kaatu n Ousainou Darboe le. Nte be a la dindiŋ teeroo ti. Biriŋ ŋa wo parendi already, motoolu bee ranseeta. Jaarina Kuta fondinkeelu naata, i bee jurumata motoo kono, ko bii n ka taa Ousainou ne dandaŋ. Waatoo muŋ na motoo departa, n bi naa, n ka finti Jaarina Kuta ɲaamiŋ, jinoolu ye n buŋ. Fo seyitaanoo loŋ baŋ, fo jinoo loŋ baŋ, i ye n na motoo buŋ. Motoo ɲiŋ busulta ɲaamiŋ, fo motoo ɲiŋ, fo moo faata moo maŋ a loŋ. Fo i ye n buŋ niŋ roketoo le la baŋ, fo i ye n buŋ niŋ Kawsara le la baŋ, fo i ye n buŋ niŋ Laylatul Hadri le la baŋ, fo m maŋ a loŋ i ye n buŋ niŋ muŋ ne la, motoo ɲiŋ yelemata. Kee kanaŋ fula, wolu le faata wo saatee kono. Kee kanaŋo ɲiŋ a kuŋo le teyita. Bari bankoo ɲiŋ fo bankoo yeleta le, motoo dunta jee a ye a bokoyi baŋ, fo yiroolu jolonta, fo jinoolu ye n buŋ niŋ sanfetewolu le baŋ, m maŋ a loŋ. Ousainou Darboe baluuriŋ. Wala niŋ n ka a le ko Gambiyankoolu, niŋ i ko Yaya Jammeh ka jalaŋo batu, ali a fo a lee. Niŋ i ko Yaya Jammeh ye a diŋolu sacrifice, ali a fo muŋ na a lee. Bari Lawyer Darboe taa ŋa wo le loŋ, wala bii m be siiriŋ jaŋ, m be a bee janjandila le fo ali bee ye a moyi, n te siiriŋ cappaatoo la, wala siiriŋ ali daa. Waatoo muŋ na ŋa a ke. Niŋ n maŋ ɲina, 113 people, n niŋ wolu le ɲanta ka duŋ ɲoo bulu. 113. Ali la saatee alifaalu jaŋ. Biriŋ n ka taa waatoo muŋ ne loŋ. Fo sanfeteŋo loŋ baŋ, m maŋ a loŋ a ye n buŋ muŋ ne la de. Bari wo bii, hani bii Jaarina Kuta alifaa, niŋ ali ye i ɲininkaa, they cannot tell you anything about that. Lawyer Darboe was sacrificing all this issue puru ka ke mansa ti. I ye a je Ousainou Darboe niŋ a diyaamuta nuŋ motoo kono, a bi taa danku la jee le Ala la. Niŋ Ousainou Darboe diyaamuta nuŋ motoo kono, Lawyer Darboe bi taa danku la wo le to straight laakira. So kuwo ɲiŋ keta ɲaa, wo time le naata bo jee. Waatoo accident soto la, Ousainou Darboe naata turn, naata turn naŋ back, naata seyi naŋ Kombo, n taata fo Barra, Barrankoolu la kuluŋo, i ka kuluŋo taa daamiŋ, puru moolu ka moolu bambu daamiŋ, i ye i ke kuluŋo kono, n taata loo jee maa faŋo le. Lawyer Ousainou Darboe jiita, a ye i kuu baa kono, fo a pareeta, a naata muru naŋ, wo time a naata diyaamu moolu ye, wo time le n naata duŋ na motoo kono ŋa baa taa ŋa a teyi, puru ka taa Kombo. Niŋ ŋa faniyaa fo, ali ali la saatee alifaalu ɲininkaa. Niŋ ŋa faniyaa fo. Bari Ousainou Darboe ye a loŋ ne ko, Ousainou Darboe ye a loŋ ne ko jaŋ de, samperte sankaɲaa mooroo ye wo le fo moolu ye. Mooroo ɲiŋ mu fuloo le ti. Niŋ n maŋ ɲina, ŋa a miira kontoŋo mu Balde le ti. Niŋ n maŋ ɲina. Niŋ n maŋ ɲina, a kontoŋo mu Balde le ti. Wo le ka a fo kuddi am memataa leydi. Wala n ka a le ko moori kendoolu te baŋ na Gambia de. Waatoo doo ntolu Gambiyanoolu, n ka tara siiriŋ ka jutu n na moori kendoolu la, n ka taa fo Casamance. Bari kendimaalu te baŋ na jee maa faŋo. I ye a je le ka bo naŋ Bansaŋ. Majority of Bansaŋ, ali taa Bansaŋ juubee. Ali Mandinka wo Mandinka je Bansaŋ maa fo, they can speak Fula. N baadiŋolu te baŋ na jee. Ali la jabi jabaani, i te baŋ na jee. Ali ka ɲiŋ moori baalu munnu bee je, niŋ i ye a je i bee naata. Because of Lawyer Darboe Mamaɲiŋ, wo le ɲiŋ fula mooroolu bee kumandi naŋ. Because wo fuloolu ko i ka siiboo nuŋ Ala le, wo le i bee sii naŋ jee. Wolu wulu wulunta, wolu diŋ diŋ diŋolu, wolu le be siiriŋ bii kuloo kaŋ bii. N ka history le forget. Niŋ ŋa faniyaa fo, ali a fo Lawyer Ousainou Darboe findi. Ali lafita muŋ na puru Gambia la? Ali ye Lawyer Darboe tontoŋ. Ali ye Gambia journalistolu tontoŋ. Ali ye a fo a ko, we want to know. Capacole ɲiŋ kumakaŋo muŋ fo. Fo tooɲaa le, fo tooɲaa nte. Because you guys deserve to know the truth. You guys, the Gambia deserve to know. Hey, horomantaŋyaa kuu ti jaŋ, ɲiŋ maŋ ke kuulonbaliyaa kuu ti de. Ali la constitution right le puru ali ye a loŋ. Bari Gambia journalistolu are scared. Cry baby le ti. Just like Fatou Camara. They are cry babies. If you are running this thing, you have to have a thick skin. If you don't have a thick skin, you cannot do this job. Don't care what people will say. Biriŋ n taata Mohamed Darboe yaa, a ye ɲininkaa kumoo siifaa bee le la. Bari ali ye a je le ŋa a disrespect baŋ? Hani. Mohamed Darboe ye ɲininkaa kumoo siifaa bee le la. Bari n maŋ a disrespect. I ye n ɲininkaa kuwo la, ŋa a fo moo le ko Lawyer Darboe, a ye a diŋo sacrifice, i ko n kana wo fo. I ko hani, Alpha loŋ, Alpha loŋ. Niŋ Alpha mu, ali a fo Serigne Capacole ko, Alpha ɲanta ka muŋ ke, taa tasabayoo muta. I ye taa sii pipeline jamewo to. Bari i ye i daa duŋ politikoo kono, and I'm going to warn all political leaders. If you are not clean, stay at the back. If you are not clean, stay at the back. Niŋ i maŋ seneyaa, kana naa jaŋ de. Niŋ i maŋ seneyaa, sii kooma. Bari niŋ i maŋ seneyaa, i naata i ye daalaa duŋ jaŋ, i niŋ i la daalaa naata. Nimmaa te i la. Niŋ politicienoo nimmaa te ali la, a be ke la ali fee. Niŋ ali maŋ feŋ ke, ali sii kooma de. Niŋ i maŋ seneyaa, sii kooma de. Wallahi, niŋ i maŋ seneyaa, sii kooma. Bari moo wo moo naata jee ko ka ɲiŋ bankuu ne ɲini, m be i kisikisi la biriŋ i baa ye i wuluu fo bii. And we have the right puru ka i kisikisi puru ka a loŋ itolu le mu jamaa ti. Janniŋ m be n na bankoo dii jee. Niŋ Adama Barrow ye raping ne ke, ali naa ali ye a fo. Niŋ Adama Barrow ne ye moo le faa, bandiyo le mu a ti, suŋo le mu a ti, ali a fo. It's your constitutional right, m baadiŋ Gambiyankoolu. It's your constitutional right. Mohamed Darboe, ali a fo Capacole ko, i la show, i ka muŋ fo jee, i mu wuloo le ti. Kaatu ite Mohamed Darboe, i ko i la show mu tooɲaa kesoo le ti. N taata ŋa tooɲaa butu kesoo. N taata ŋa a fo i la jee. Bari biriŋ m bota jee, Mohamed Darboe was on the phone. He was talking with everybody. And I told that man, okay, Mohamed Darboe, you need to be very careful. Today you are talking with different people. Aniŋ fo i niŋ moolu munnu be diyaamu kaŋ bii, niŋ i maŋ i hakkiloo dii, i be i record la le saama i be a use la against ite. Mohamed Darboe went up to Lawyer Darboe yaa, puru ka taa Lawyer Darboe boloo seyi, why a ye nte kamba naŋ a la show to. Mohamed Darboe ye wo le ke. Mohamed Darboe faamaa, wo le naata Mohamed Darboe kamba, sabalaa, fenke saba, ali ye saba loŋ, a la car wash. A maŋ ke m maŋ a loŋ de. Mohamed Darboe faa naata fo saba la car wash. A ye Mohamed Darboe pick jee, a ko a ye naa ŋa taa i taa Lawyer Darboe boloo seyi. I ye muŋ ne ke Lawyer Darboe la? Fo Lawyer Darboe be a le neŋ baŋ? Fo i ye a faa le neŋ baŋ? M baadiŋ Gambiyankoolu, ali jaŋ juubee, ali n so domandiŋ. Yoo, ali n so domandiŋ, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ block. Haa, a banta. Let's go ahead. Lawyer, ali ye a je de. So, niŋ Mohamed Darboe, a ye a loŋ ko a ka muŋ fo tooɲaa kesoo, wo le ka faa a la show to. Why ali be n na video delete la? Why? I need an explanation. And I want to talk to Fatou Camara. I want to talk to Fatou Camara, and I want to take this opportunity, ŋa Gambiyanolu daani. Moo wo moo ye Fatou la number soto, ali m maakoyi. I want to contact Fatou. I want to know the reason why i be n na video jindi la. Niŋ Fatou Camara maŋ ke naafiki butu kesoo ti. Kaatu Fatou Camara ye platformoo dii moolu la le, ka Yaya Jammeh tiɲaa. Yaya Jammeh mu cakoo le ti. A ye a photo ke jaŋ ne. Muŋ ye a loŋ ko wo ko Yaya Jammeh ye a rape le. There is a difference between a rape and you have a child outside. Nte ko, Lawyer Darboe ye diŋo le soto banta. Freedom of speech. Tuufa naata Fatou Camara ye fankoo dii a la, a la video be Fatou Camara yaa. Fatou Camara ye platformoo dii moolu la. I ka a fo ko Yaya Jammeh ye rape le. Haa, i ye a je le UDP kuu wo kuu muŋ maŋ i favour. Kuu wo kuu muŋ maŋ i favour is fine. Bii i si noo jee i ye Adama Barrow baa neŋ fo dalasi, no problem. Bari niŋ i ye Lawyer Darboe maa piriki le fate wuli naŋ. Haa, Fatou Camara bulaŋo, Fatou Camara. Dama leen faale. Faalewuma leen sakuntuma Lawyer Ousainou Darboe. Man dama leen faale. Fo nte ŋa ali faale? Anduŋ a juubee de, UDP-nkoolu be Facebook parenteeroo to, i be i fika. I juubee de. Lawyer Darboe la nataaloo, i ye wo le taa i ye a ke i la, n ko a ye, i la picture bala. N ɲaa be i la. I be i fika Facebook parenteeroo to. Hey, niŋ ali maŋ lafi Capacole mu ne, ali kana n follow. Nte maŋ moo toora, muŋ mu tooɲaa ti, Gambiyankoolu ɲanta ka muŋ loŋ, ŋa wo le fo. Nte maŋ Lawyer Darboe baa neŋ, anduŋ n nene te a baa neŋ na. Kaatu niŋ moo ye n baa neŋ, a ka n dimi baake. Niŋ i ye n faa neŋ, a ka n dimi baake. Wa n te Lawyer Darboe baa neŋ na, n te a faa neŋ na, bari n niŋ Lawyer Darboe si a tee fo pootoo juwo to, m maŋ bula a baa niŋ a faa la. I ye nte kuluu le. N kuluu kuuta le. N bota moo kendoolu le bala. Woto niŋ moo wo moo ye n na alifaalu neŋ, a be n dimi la, wala nte buka wondi baa neŋ, n baa te wondi faa. Bari niŋ moo wo moo ye, i mu politicien ti, i loota pour ka bankoo ɲini. Lawyer Darboe ye muŋ ke, niŋ i ye a ke, n be a fo la i ma. I don't care. Because my skin is thick. Kuwo kuu diyaata le, ali si a fo. Ŋa a moyi le ɲiŋ waatoo kono, ali bi jee, ali ka a fo haa, Capacoli, a be hoteloo to, ali te a nooma, ali ye a faa. Capacoli, ali ɲiŋ. Ali naa rek, ali ye n tara n be hoteloo muŋ to, ali naa n attack jee. You will regret why you attack me. I have the right to say what I said. I am a Gambian and I am proud of myself, being a proud Gambian. That's why I went all this way to Gambia to go and obtain my voter's card. So that is the difference between me and some of you. So ali ye a miira ali la nendiroo is not going to do nothing with me. Ali be loo la jaŋ, ali ye n baa neŋ, ali ye n faa, ali a fo lawyer, ali Lawyer Darboe tontoŋ de. Gambianoolu, ali Lawyer Darboe tontoŋ de. Ali ye a fo a ye ko, Capacoli ko, i ye diŋo le soto Banta, we want to know whether it's true or not. Ali Lawyer Darboe tontoŋ, ali ye a fo a ye ko, n ko, Capacoli ko i ka doloo miŋ ne, 1 million, ŋa wo le fo, fo m maŋ a fo Gambia le baŋ? Fo m maŋ a fo Gambia ko Lawyer Darboe ka doloo le miŋ? Niŋ ŋa faŋ ye a fo niŋ a be stadium, a kuloo ma ŋa 1 million dii a la, fo m maŋ a fo Gambia? M maŋ a fo Gambia le baŋ? Woto ali ɲanta ka a loŋ ko Capacoli mu kee le ti de. Ali ɲanta ka ko Capacoli ka muŋ fo. Woto niŋ Lawyer Darboe maŋ finti, woto Capacoli mu fo tooɲaa loŋ. Haa, niŋ a maŋ finti, haa, nte Capacoli woto ka muŋ fo, woto tooɲaa loŋ. Ali a tontoŋ. Wo mu ali la constitutional right le. Hey, niŋ ali sonta Gambia dunta Lawyer Darboe bulu. Lawyer Darboe muŋ ye a loŋ, a banta a bulu le fo a waati luŋ te a la. Lawyer Darboe diŋolu le be ɲiŋ bankoo mara la. UDP be faa ke la ali la. UDP be faa ke la ali la wo bankoo kaŋ. Ali be sila baa fo la niŋ ŋa a loŋ noo. Bii nuŋ feŋ te bankoo kaŋ bii. Majority of the people munnu ka n neŋ, ali ye juubee Facebook baŋ? Majority of the people munnu ka n neŋ, ali ye juubee Facebook? Maajaŋ ko Samusa ye a fo jaŋ ne. A ko majority of the people munnu ka a neŋ, Mandinkoolu lemu. Dembo Ba Fosi ye a fo jaŋ ne. A ko majority of the people munnu ka a neŋ, Mandinkoolu lemu. Aniŋ wante seniŋ Capacoli bii. Moolu munnu be n neŋ kaŋ, i ka a fo ŋa Capacoli condemn. Ali te juubee, Mandinkoolu lemu. Nte Capacoli nte ŋa a fo. Mandinka diŋolu wolu le be siiriŋ internet to bii. I be n baa neŋ na, i be n faa neŋ na. I be kumoo siifaa bee fo la n ɲe WhatsApp group to. Ŋa kumoo muŋ fo, n maŋ regret pour ka a fo. Atolu le be siiriŋ, atolu le be nendiroo la bii. Yaya Jammeh ye kuma jamaa le fo nuŋ jaŋ kunuŋ de. Bari bii n ɲaa ye wo le je, n tuloo wo le moyi kaŋ. Yaya Jammeh ye kuma jamaa le fo. Yaya Jammeh ye kuma fo, bii n ɲaa be wo le je kaŋ, n tuloo fanaŋ be wo le moyi kaŋ. Woto ali ŋa nendiroo bula. Nte maŋ moo baa neŋ, politikoo maŋ jari baa nendiroo la. Politikoo maŋ jari nendiroo la. Bii luŋo ali be moolu le silandi kaŋ faŋo Gambia bankoo kaŋ bii. Ali la nendiroolu ye moolu silandi. A maŋ mee ali bota fanaŋ ka bula suruwaalu la. I ye a loŋ, niŋ i ko ite suruwaa aniŋ atolu suruwaalu, a maŋ kiliŋ de. Nte ŋa Mandinka kaŋo moyi le de. Ite suruwaa aniŋ atolu suruwaalu a maŋ kiliŋ. Kendiŋo ɲiŋ ka atolu suruwaalu. I ye duniyaa suruwaalu bee neŋ baake. Muŋ na ali ŋa taa niŋ hakkiloo ye, n baadiŋ Gambiyankoolu? Ali kana bankoo dii UDP la. Niŋ wonte n be ɲoo noo wuyaa la wo bankoo kaŋ ne. Wallahi, niŋ ali ye bankoo dii UDP la, nte le ŋa a fo ali ye, bankoo be duŋ na keloo kono. Kendiŋo Gujarat mooroo, muŋ bota India, Gujarat mooroo. A ye kuma kiliŋ, a ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ sadaa munnu taa, i ye i start teŋ. Niŋ a maŋ ke a ɲaama, niŋ i taata fo i siita jaŋ, bankoo be ke la seebuu to. N nanata ɲina wo kumoo la, wala ŋa Ousainou Darboe hakkiloo bula. Nte ka Ousainou Darboe hakkiloo le bula. Kaatu ŋa a loŋ ko keebaa loŋ, a ka ɲina le. A la londoo wo le filita a la. Foloo yaa Ousainou Darboe maŋ loo jaŋ, a ko Ibrahima Dibba ye a buloo le kati. Wo ye a tara i ye wo barama a buloo to. Na, n ko, Ibrahima Dibba faŋo si taa noo a faŋo barama a buloo to. Kaatu ntolu maŋ muŋ je de, yaa tapu le, tapuram, tapuram, ntolu maŋ wo le je. Bari ye a barama a buloo to, ntolu maŋ wo je. Niŋ a jaara Ibrahima Dibba si noo motoo kono a faŋo barama jaŋ, i ye n barama jaŋ ne. Lawyer Darboe ko ye a buloo le kati. Ye a buloo kati. Aniŋ ye a barama. Ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ mu kuu fula ti de. Ye a kati karaw. Aniŋ ye a barama. Wo so wo ɲanta ka a tandi le ko a ɲanta ka laa Serigne Capacolo la kumoo la le ko, keebaa ɲina londoo wo le filita a la. Paa bi londoo bi moo ko fili. Nendirilaalu munnu ka n neŋ, ali a bula. Nendiroo nafaa te a la. Nte ɲaa maŋ maa ŋa moo la siyo neŋ. Nte ɲaa maŋ maa ŋa moo neŋ ali kono, woto ali a bula pour ka n neŋ. Nafaa te nendiroo la. Nte maŋ taa ali neŋ na de. Mooroo fele Gujarat. A bota India bankoo kaŋ Gujarat. Nte ŋa wo le fo. Woto niŋ ŋa fanniyaalu taa niŋ ŋa a fo, ali a fo Lawyer Ousainou Darboe finti, a ye Capacolo la kumoo taa, a ye a faneyandi. Niŋ ŋa faniyaa fanaŋ fo, atolu munnu ye a loŋ ko ali bota jaŋ, a tondiŋ, ali bota jaŋ, a tondiŋ, saatee muŋ ye a loŋ ŋa a too fo, jaŋ, a tondiŋ, ɲaadii kuta. Jaŋ, a tondiŋ, ali m maakoyi, feŋkoo too le baŋ. Fenke kuta. Lawyer Darboe la sister ba nuŋ daamiŋ. Something kuta. Help me with the name. Wo saatee ɲiŋ. Ali saatee alifaalu ɲininkaa. Jaarame kuta. Ali alifaalu ɲininkaa, Jaarame kuta alifaalu. Capaacolo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne sotota nuŋ jaŋ biriŋ lawyer Ousainou Darboe naata, ali alifaalu be a fo la capaacolo ɲiŋ mu fo tooɲaa loŋ. Aduŋ fanaŋ hani furee ɲiŋ be a dee dulaa, Ousainou Darboe maŋ ɲaŋ ne pour que a siŋo loo jee. Ousainou Darboe ye furee, ye wolu bee be a dee Ousainou Darboe kooma, nte niŋ Ousainou Darboe siloo kaŋ, n ka taa Kombo. Jaarame kuta alifaalu be baluuriŋ, ŋa faniyaa fo. Niŋ ŋa faniyaa fo. Nte le ŋa a fo. Ousainou Darboe ye a loŋ ko exactly ko moo be faa la jaŋ. Bari wo luŋ, ŋa a tandi a la ko nte le kuŋo jaatee ti. A dunta motoo muŋ kono, dunta motoo le kono. Nte ŋa a loŋ ko a ye a fo n ye duŋ ɲiŋ motoo kono, a ye a fo n ye duŋ ɲiŋ motoo, a maŋ a fo n ye duŋ ɲiŋ motoo kono, I'm gonna enter in that car. Woto Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ lafi fitinoo la Gambiya bankoo kaŋ, ali naa naŋ ŋa deŋ ŋa ready President Barrow kooma. President Barrow bii niŋ i ye a neŋ a te i soroŋ na, i ye a faa a te i soroŋ na, i ye a baadi, i ye kuu bee fo President Barrow te i soroŋ na. Anduŋ fanaŋ kunuŋ, n ka kumakaŋ muŋ fo President Barrow ye bii, kunuŋ n ka a fo Yaya Jammeh ye le baŋ. Allah subhanahu wa ta'ala ye a loŋ ne a ka muŋ ke de. We had a very tough president. Very tough. Yaya Jammeh was the only man in that country wo time. He was the only man. Bari a fele bii, Ala naata president wo dii moo la, president muŋ ye a loŋ mbalitoo loŋ. Adama Barrow keta Gambiyankoolu ye mbalitoo ti, loo ko tuur, dina nangu. So 4 days I shall put it bi, ŋa tuur ko. Ali n so domandiŋ. Ɲiŋ doo fanaŋ ŋa a block, ŋa tambi, yoo. I ye a je de. UDP nkoo doolu bi jee fake account ko le use, kana noo mane fake account la, i ye a je de. So fake account naata daŋ ko fanaŋ block la ŋa taa. President Barrow keta moolu ye mbalitoo ti. Hani i ye caaloo le taa. I ye a wesi, caali jiyo, i ye a fayi President Barrow kaŋ, a te soŋ ntelu ti haa. A ye soŋ. N ko ali naata jaŋ haa. Lawyer, a to niŋ kumakaŋ muŋ ye a loŋ ali ka a fo Adama Barrow, ali a fo Lawyer Darboe, ali ye a je muŋ ne be ke la. Woto ɲiŋ bee mu signs le ti muŋ ka a tandi ali la ko Lawyer Darboe niŋ UDP la siyo. Anduŋ siiti jele ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko Yaya Jammeh, i ka kumoo muŋ bee fo a la kuwo la, moo nene maŋ finti TRRC yaa ko Yaya Jammeh le kaari buŋ, Yaya Jammeh le ye a faa, Yaya Jammeh le ye a ke teŋ. A maŋ soto. Woto wo le ye a tinna m be a fo la ali ye ko, niŋ i ye a je ali ye Adama Barrow taa kambanaŋ moo la, Ala hiinata ntolu la le. Bari Ala ye a tandi ntolu la ɲaadii ko m be hiina la ali la le. Ala ye muŋ ne ke, Ala ye Lawyer Darboe taa le, a ye a soroŋ within 3 months. 3 months, Gambia bee unite. Ŋa coalition saba, ŋa wo le ke bankoo kaŋ, Lawyer Darboe ka coalition o bee kii. Coalition saba. N na first coalition ŋa a ke mintoo le, Buffer Zone. Fulanjaŋo mintoo, Watna Beach Hotel. Ŋa ɲiŋ bee ke jaŋ ne. Last zone wo le keta ɲiŋ doo ti. Wo coalition bee ɲanta seniŋ capaacoo le tara Gambia. Bari Ousainou Darboe ka a fo niŋ ate maŋ ke president ti, ate, n ka a ye ko woto Yaya Jammeh tara siiriŋ jee. Hani de. Ali maŋ batu ŋa ali karandi baŋ. I ye a je Adolf Hitler. Biriŋ Adolf Hitler be moolu faa kaŋ, tubaaboolu bee le unite, because wo la Third World War be keriŋ, moolu be ɲoo faa kaŋ. Bari biriŋ Adolf Hitler pareeta duniyaa kamma, a be moo bee faa kaŋ, tubaaboolu ye muŋ ne ke, tubaaboolu ye i la difference ke aside le, i bee naata jee keta kiliŋ ti, i ye Adolf Hitler kele. Fo Hitler bondi jee. Woto wo le fanaŋ ɲanta ka ke Gambia. Lawyer Darboe ko niŋ ate maŋ sii, woto Yaya Jammeh be mee la sii la jee. Coalition naata a ye a kill. Bari Ala ye muŋ ne ke, Ala ye Lawyer Darboe taa le a ye a soroŋ. Within 3 months, Gambia bee unite, moo bee keta kiliŋ ti, ŋa karitewo fayi, Ala naata Adama Barrow taa jaŋ, a ye a gaɲindi. Wala Gambiyankoolu, ali naŋ n hakkiloo la. Nte ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Alkuraanoo ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Bayibuloo ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Jesus Christ ko, n ka diyaamu hakkilimaalu le ye. N na Bayibuloo ɲiŋ a ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Alkuraanoo fanaŋ ye wo le fo. Niŋ capaacoo le be diyaamoo la, ali na moyi niŋ hakkiloo, ali kana na moyi le sondomoo la. Ŋa ɲiŋ muŋ fo teŋ. Lawyer Darboe is still alive, ali a ɲininkaa. Fo ŋa ɲiŋ muŋ fo teŋ faniyaa loŋ. I don't hate Lawyer Darboe. And I'm not going to hate him. Democracy ŋa wo le kele and freedom of speech. I ye kumoo bee le fo Obama la jaŋ. Obama finta jaŋ a la wulu kayitoo bondi. Donald Trump fanaŋ, Joe Biden is the president. Biriŋ Joe Biden loota, there was one woman, go to YouTube, you know, and YouTube, there was another woman who said Joe Biden touched her wrongly. That's what she said. Only one woman came out and said, "Joe Biden touched me wrongly. He touched my pussy. He touched at the back." Go to YouTube, it's there. But Joe Biden came out and clear it. It was a lie. It never happened. So if I lie, why not Lawyer Darboe also come and say Baba Jah is lying? Baadiŋ Gambiyankoolu, why did he come out? Hey, ali faa kuu ti jaŋ de. Ali faa kuu ti jaŋ de, democracy m be taama kandiŋ wo le la. Niŋ a diyaata ali ye tara siiriŋ, ali ye m baa neŋ, ali ye m faa neŋ. Kuma wo kuma diyaata ali ye a bee fo, bari n si a niŋ Ala fili ɲoo la. Nte maŋ wo baa neŋ na, nte maŋ wo faa neŋ. Bari tooɲaa bulu kesoo, m be ali bombardé la wo le fo kootoo juwo to. M be ali bombardé la tooɲaa fo kootoo. Niŋ a diyaata kuu wo kuu diyaata ali taa, ali taa fo n ɲe. Jaarame Kuta, Alifaa le be baluuriŋ, nte le ŋa a fo. Ousainou Darboe ka doo muŋ sacrifice, moo fula wolu le faata Jaarame Kuta. Doo bi jee wo kuŋ kama wo le tayita pam, accident ɲiŋ kono. Hani bii, Jaarame Kuta alifaalu te a fo la i faŋ muŋ ne faŋ keta ɲiŋ na, fo motoo le fetenta, fo bankoo le yeleta, fo seetaanoo ye i bundiŋ muŋ ne la. Tantu niŋ Ousainou Darboe dunta nuŋ jee, wo woliyo, a ye Ala daani nuŋ muŋ na? Mooroo ɲiŋ ko a be a break la. Why not ka a fo le mu, hey, moori kendoolu be Gambia le de. A kana nte jate nte meeta mootiyaa la, nte meeta mooriyaa la. Ali kana n jate de, nte meeta mooriyaa la, n meeta ka boriŋ boriŋ moo kendoolu yaa. Nte maŋ ke papakaayoo ti. N meeta ka boriŋ boriŋ moo kendoolu yaa. Ŋa moo kendoolu loŋ daa wo daa. Ŋa a bee le busa. Casamance la ɲiŋ bereŋ bereŋ, n maŋ taa daamiŋ n maŋ jee le je. Casamance la ɲiŋ bereŋ bereŋ. So niŋ ali ka a fo n ɲe ko mooroolu le be jaŋ, n maŋ taa daamiŋ, nte maŋ wo le je. Nte ŋa a busa le fo saatee muŋ ye a loŋ ka a fo a ye Njaasaan. Ŋa jee bee le busa. Ka taa a fintiniŋ jaŋ na, a tondiŋ, fo Kanjaloŋ loŋ baŋ. Ŋa a bee le mammandi. Nte maŋ firiŋ tubaabuduu de, Ala ye nte firiŋ ne biriŋ Gambia loŋ nte firinta. Biriŋ n firinta ŋa boriŋ bonta moo kendoolu yaa, i ye n so duwaa la. N na domandiŋo muŋ be m bulu, n ɲanta ka muŋ ke m baa ye, n ko m baamaa ye, heŋ, ɲiŋ ne mu i taa ti. N ko m faamaa ye, heŋ, ɲiŋ ne mu m faa taa ti. So wo le ye a tinna ali maŋ loŋ muŋ na ali fata n na, ali a bula ka n neŋ. Nendiroo nafaa te a la. You know, bring something on the table. Bring something on the table. Ali ye Gambiyankoolu le ɲini, bring something on the table. Bari ali maŋ wo ke, ali be siiriŋ jaŋ, ali ka moolu le baalu neŋ. Fo Gambiyankoolu ye a doŋ pour i ye bankoo taa ye a dii ali la. Atolu maŋ sii foloo, Fatou Camara fele, a be a fete fete la ɲiŋ luŋo bee kono. Fatou Camara fele, a be a fete fete la ɲiŋ luŋo bee kono. Mohamed Darboe wulu kesoo be siiriŋ jaŋ ne ka a fo moolu ye ko tooɲaa kesoo wo le jiita fo jaŋ. Haa jaŋ, tooɲaa kesoo. Wulu butu kese Mohamed Darboe, nte le ŋa a fo nte Serigne Capacoli. I la soo maŋ ke tooɲaa kesoo ti, wulu butu kesoo soo loŋ. Kaatu niŋ a mu tooɲaa kesoo soo ti, finti naŋ. I hate when people lie to me. Ŋa video doo je, muŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi. Ali m batu ŋa naa video taa ŋa a play ali ye jaŋ. Ŋa a tandi ali la video muŋ ye a loŋ ko a be UDP-nkoolu la feŋ kono, i la forumoo to. Ɲiŋ waatoo kono la i ye video ɲiŋ ke n ɲe naŋ. Yo, assalamu alaikum, Manding Network, m be ali kontoŋ na, Manding. Manding Network. Ali ɲiŋ video koro. Video ɲiŋ juubee. Video ɲiŋ mu nte le ti. Ɲiŋ ne nte le ɲiŋ doo ti. Dendika koyitiyo wo le Mohamed Darboe ti. I ye a je le. I ye a je le. So Mohamed Mbye niŋ muŋ taata ɲoo la. I ye a je le. Mohamed Darboe fele, wo le fenkoo duŋ. Dendika koyoo duŋ. I ye a je le. Yoo, Mohamed Mbye loŋ ɲiŋ ti, niŋ muŋ bi taa kaŋ, Mohamed Mbye fele. Muŋ ye n samba jee. Wo le ɲiŋ ti. I ye a je le. So ntelu fele ka taa. I ye a je nte le ŋa fenkoo duŋ, black, black duŋ. Black, black mu nte le ti. Wo koyimaa doo, wo le Mohamed Darboe ti. I ye a je le. Haa, ali ɲiŋ video je de. Yoo, ali ɲiŋ video je de. UDP-nkoolu le ɲinita i ye a dundi i la WhatsApp group to, i ko Sarakule kendiŋo i ka a fo muŋ ye, fenke Jawara, fo Alhaji Jawara, fo Mohamed Jawara, i ko ntolu taata nuŋ wo le yaa puru wo ye n joo kodoo la, i ko wo le ntolu joo kodoo la. Ŋa n kali Ala niŋ Alkuraanoo la, aniŋ n diŋolu niyo, aniŋ nte faŋo niyo, n fele siiriŋ tubaabuduu. N fele siiriŋ tubaabuduu, ŋa n kali Ala la aniŋ Alkuraanoo, bii mu arijumoo le ti. Niŋ ko duuma asaba, Ala ye n faa, n be siiriŋ jaŋ daamiŋ. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Alkuraanoo, Ala subhanahu wa taala, i ɲaa banna Ala. Nte i la joŋ bulu kesoo, n fele siiriŋ Amerika. Niŋ ŋa faŋ ɲaa fo Ala n faa. Sansa, sansa, nte ŋa a fo. Tooɲaa naata, nte buka sila tooɲaa la. Nte te n kali la because of faniyaa. Ntolu taata nuŋ muŋ na, i ye a je le, naa ali na Facebook o bala juubee. Musoo doo le bi jee ka a fo a ye ko Elegant. Ate le taa mu Elegant Magazine ti. Ŋa a miira a too mu fenke fo something Sarr. I ye a je le, Mohamed Mbye ɲanta ka fenkoolu dadaa jee, a toŋ tiyaataroo. N taata nuŋ wolu le jee. Niŋ ali maŋ laa n na, Mohamed Mbaye, ali a ɲininkaa, netaaloolu, ŋa muŋ ke Ellen, Ellen Ndonga Sey, n taata jee le, ŋa a la mangasinoo muta, n na faŋo ye n netaal pour ka promote. Wo le nte samba jee. Itolu ko, Mohamed Jawara la, naam, naam, Observer wo le to. Itolu ko, ntolu taata Mohamed Jawara le yaa. Biriŋ nte nene, andi fanaŋ de, biriŋ n ka taa jee, nte maŋ a loŋ faŋ ko Mohamed Jawara, wolu taa mu wo building o faŋo ti. I ye a loŋ faŋ ntolu taata ɲaamiŋ, moo doo be looriŋ, yoo, Chilel, very good, Chilel. Thank you so much, Chilel Sarr. Chilel Sarr, n taata wo le, ask Chilel Sarr, fo Capatolu Mande Yaba. Wo saamoo loŋ, Chilel Sarr ɲanta ka nte interview. Wo saamoo loŋ nte ɲanta ka seyi naŋ. Because nte taata Gambia 2 weeks le la. N taata ɲiŋ Wednesday le, the following Wednesday, sorry, n taata Tuesday le, the following Tuesday le n ɲanta ka seyi naŋ. Chilel Sarr is still alive. Ali Chilel Sarr ɲininkaa, fo Capatolu maŋ naa jee, i niŋ i ye n netaali baŋ. Pour ŋa a la mangasinoo taa, ŋa a ke Facebook, ŋa a so boss la. Parce que boss bi, maa ko amee. Maa mee boss. Si Chilel Sarr laa demoon, ma taxaw ak Chilel ñu netaal. Chilel ko a suulata ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. Mohamed kaay ko, "Okay, no problem. Then I will talk to my boss, who is Fatou Camara." Ɲiŋ kaay ko, "Okay." I ye a je? Haa. Ɲiŋ kaay ko, "Okay, no problem." N jiita naŋ jee, i ye a loŋ faŋ jee duuma, Mohamed Mbaye ye n samba le, i ye a je le, n na picturesoo, n na picturesoo duuma juubee. Ali be a je la ŋa fenkoo le ke n kooma jaŋ. Muŋ ye a loŋ a ka dimoo le saba. Wolu la ofisoo be jee le duuma jee. I ka ɲiŋ massage i ka wo le ke. Niŋ i baloo ka i dimi, niŋ ali la Facebookoo je, ali be a juubee la ko ɲiŋ ofisoo to jaŋ, jee duuma. Wolu la ofisoo be wo le to. N taata wo le to, wo ofisoo to. Wolu ye n charge, ŋa kodoo ɲiŋ joo. I ko n ɲe ko no problem, no problem, sign. Ŋa appointment taa le, ŋa a soto i ye. Niŋ i lafita, i si naa hoteloo to, or else i si taa n na dulaa kaŋ jee ne, n ko ko no problem. N niŋ Mohamed Dabo fee bee naata finti naŋ wo le to. N niŋ Mohamed Dabo taata ŋa a so ride la. Kaatu motoo te a bulu. Nte le ŋa a so ride la. Ŋa a drop, n ɲanta ka a drop daameŋ. Mohamed Mbaye naata tu Chilel na ofisoo to pour ka meeting o ke. Kaatu Mohamed Mbaye taata meeting o le jee wo luŋ. Nte naata bo jee le ko n taata. N be jee le ŋa a je yaara fando moolu be siiriŋ wo bunjaŋo santo. I ye nte je, i ye n suutee niŋ Mohamed Dabo, i ye n video dundi. Haa, Sarakulee kendiŋ doo, wo le joo, pour Lawyer Dabo baaniŋ. Haa, Sarakulee kendiŋ doo. Fo Alhaji Jawara loŋ baŋ? I am proud of that Sarakulee man. Sarakulee muŋ ye a la police station olu Gambia bankoo kaŋ. A be Gambianolu employ la. A be i joo la. Nte lafita pour ka bo wo moo siifaa le la. N be Ala daa la fo Ala ye n so kodoo la, ŋa bo wo Sarakulee kendiŋo la, Jawara la. Fo n ka moolu maakoyi. N ka wo le duwaa Ala ye. Haa, n ka Ala daa le pour Ala ye n so kodoo la, ŋa bo wo Sarakulee kendiŋo la de. Wo Sarakulee kendiŋo ye jaameŋolu le loo Gambia. A ye misiroolu loo. A ye police stationolu loo. Saayiŋ n na police station muŋ janita more than 1 million, ate le ye a sponsor, kendiŋ kiliŋ, ate le ye a sponsor. I ko haa ntolu taata wo le yaa, wolu la ofisoo be jee, kaatu wolu la bunjaŋo be jee, wolu taa bunjaŋo ɲiŋ ti. So i ko ntolu taata wo le yaa. I ye a je Ala ye n seneyandi jee ɲaameŋ. Chilel mu n na witness le ti. Biriŋ n bota Chilel na jee, n naata jii naŋ jee duuma, n na ɲiŋ fenke dulaa, massage fenke dulaa, a be jee duuma. Wo ye a loŋ ka a le ko fake news, UDP be baluu kaŋ ɲiŋ wo le la. Ali m be duŋ ŋa i la fenkoo play ali ye baŋ, n ka i la WhatsApp fenkoo. N ka i la WhatsApp nendiroo. Aju, sa ali a moyi de. Yo, assalamu alaikum, man Fatu Network la, Fatu Camara Network, Fatu Network. I fele jaŋ. I be Abubakar, i taata Abubakar Jawara yaa jaŋ. Ali jaŋ juubee de, Gambiyankoolu, ali jaŋ juubee de. Mohamed Dabo aniŋ Baba Jah, Abubakar Jawara le ka i joo, i ka Lawyer Dabo neŋ. I fele jaŋ, i taata Abubakar Jawara, i taata joo mutoo la teŋ. Ali masiiboo juubee doroŋ. I ko Mandinka diŋolu le ka maa teŋ, Mandinka, Mohamed Dabo le ka maa teŋ. Ali a moyi, i ko Mandinka diŋo, wo le ka maa teŋ. So they bring in tribe. I ye a je le, the card they play. You see the card they playing? Ali a moyi de, a ko Mandinka diŋo, wo le ka maa teŋ. Ali a moyi de. So now they play tribe. Wo ye a loŋ ka a le ko UDP kunuŋ aniŋ UDP bii maŋ kiliŋ de. Ɲinnu ye siyo le je de. Moo doolu be UDP ye le siyo le je. I maŋ Gambia bankoo je. Niŋ ali sonta fo bankoo dunta ɲinnu le bulu, m be ɲoo siibudu kasoo le teyi la wo bankoo kaŋ. Now they bring in tribe. N ka ali a moyi le ko Mandinka. Haa, Mandinkayaa. Ŋa Mandinkayaa faasaa. Mandinko. Sa i ko doroŋ ne moyi saayiŋ. Woto ali ali ɲaa yele de. Niŋ ali maŋ ali ɲaalu yele, fo ɲiŋ bankoo dunta ɲinnu le bulu, Bubakar Jawara, m be a fo la, I'm proud of you. Ŋa n kali Ala niŋ Alkuraŋ, Bubakar, hani Ala bututu nene maa domo, anduŋ niŋ a ye n so kodoo la n saata. Niŋ a ye n so kodoo la, ali a fo Bubakar Jawara nte ko, I am proud of you. Every Gambian want to be just like you, Bubacarr Wayi. Hey, i musaka kuu le ye foroo le ti. I ye kuu le ke i la bankoo kaŋ, i ye kutu le teyi. Bubacarr Jawara, niŋ i maŋ kutu teyi wo bankoo kaŋ bii, moo te a la kuu fo la. Ali a fo nte ko m be duwaa la i ye siimaayaa niŋ jaata kendeyaa la. Alamaa Ala ye i tu siimaa niŋ jaata kendeyaa. Alamaa Ala ye a ke kodoo ka bo daamiŋ, Ala kana jee soroŋ. Kaatu i ye a sutu le, i ye a noo misilimoolu ye wo bankoo kaŋ, i ye a noo kirisitiyanoolu ye. Ite Muhammed Jawara, i ye a noo Gambiyankoolu ye, fondinkelu taa i dookuwo dii i la. Biriŋ i pareeta i ye muŋ ne ke? I ye a noo Gambiyankoolu ye, i taata police station o, police station fula fo saba, Muhammed Jawara ye wolu le loo bankoo kaŋ, Bubacarr Jawara ye wolu le loo. Woto ali a fo nte ko, I'm proud of you. Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. Alamaa Ala ye i tanka i jawoo niŋ i jawoo masiiboo la, Bubacarr Jawara. Bari m be taa n sokodoo la, n sokodoo lafita ka taa Maka. Bubacarr Jawara, n sokodoo la ŋa taa Maka. N lafita i kaaloolu taa i ye a laa n kuŋo kaŋ, ŋa taa Maka. Ŋa taa Allahumma labbayka labbayka, innal hamda lakal mulku. N lafita ka taa Maka le de. Ali a fo Bubacarr Jawara, Ceriŋ Jabaate le ko, n lafita i ye n samba Maka. M baa President Barrow, m maa President Barrow, ŋa i daari kuu kiliŋ ne la. N samba Maka. I ye a je le, nte ŋa a loŋ ne, niŋ n ko President Barrow ye n sokodoo la, a be n so la le. Niŋ n ko President Barrow ye n so, fanaa te a bulu de. Niŋ n ko First Lady, First Lady n sokodoo la, a be n so la le. Fanaa te a bulu. Bari niŋ a be a bulu, ŋa a loŋ a be n so la le. Bari ŋa ali daari kuu ke, ali lafita pour ali ye n samba Maka. Ŋa taa Allahumma labbayka labbayka, innal hamda lakal mulku la sharika lahu. Waay, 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 waay. Hey, muna, hadamadiŋo, niŋ i maŋ baraka, i te jawoo soto la. UDP ko n ka le fake news fanaŋ je. Saayiŋ what they are bringing is tribe. Haa, Mandinka diŋo ka wo le ka mateŋ. La a ɲiŋ niŋ ɲiŋ, i ye a je. I be ɲiŋ taa la, i be Mohamed Dabo taa la, i be kumoo siifaa bee fo la. Aniŋ fanaŋ ŋa a fo Mohamed Dabo, n ko a ye you need to be very careful. I niŋ ɲinnu fele diyaamoo la. Ŋa a loŋ ko i mu UDP nkoo le ti. Niŋ i maŋ i hakiloo ɲinta, i be record at the end of saama i be a fintindi la i ye a bondi. Niŋ i ye a bondi, at the end of i bi naa n baŋ la, moolu be jutu la i la. I la show si naa safi la. Mohamed Dabo la show nene te safi la koteŋ. Mohamed Dabo la show, a nene te safi la koteŋ, kaatu tooɲaa buti kesoo te fo la jee. Tooɲaa buti kesoo moo te fo la jee. Nte Mohamed Dabo ɲininkaa, ite ye n invite i la show to, n naata jee m be diyaamoo la, at the end of the day, ka naa naŋ saayiŋ, ɲiŋ buu kumoo i ka taa video taa ka wo delete. I niŋ Fatou Camara. Ali ye a bondi YouTube le. Video ɲiŋ ŋa a ke n na YouTube. Biriŋ a naata, nte ŋa a download wo to fat, ŋa a busa n na YouTube. Ŋa a busa n na Facebook to. M bi jee kunuŋ koobaa, a taata 95,000 views in 3 days. I keep on breaking records. Man Cappa Colley, wax naa leen ne maa nekk boroom buzz. Wax naa leen buzz i Gambia, man Cappa Colley maa ko amee. Man maa nekk xale bu xëy rek nekk ca. Xam lépp, mun lépp, wax lépp, te def lépp. Man la. Xale bu am buzz. Ana lu xew? Gaa yi dañ ma dee hard feeling. Ŋa access muŋ soto, moo le soto, jusu buti kesoo le be feteŋ kaŋ muna. Ŋa access muŋ soto, ali maŋ wo le soto. Wo naa jusu buti kesoo, ali be n añaanee la. Bari nte, ali ye n je teŋ ne, ali be n juubee la wo le ɲaama. Hadamadiŋ te jee muŋ ye a loŋ kuu noo nte la fo kuwo muŋ bota Ala yaa. M baamaa muŋ ye n wuluu, kuma kiliŋ a ye wo le fo n ɲe, a ko n ɲe ka wo naa Ala fo ko meere. Ka wo naa Ala fo ko meere, yimɓe haala tan, coocoo haala tan. Kono biyam, ko min jibinima. Ka wo naa Ala fo ko meere. M baamaa ko ate le n wuluu. A ko n ɲe coocoo be siyaa la, bari kuu wo kuu muŋ ye Ala ti jee, a bee mu kenseŋ ne ti. M maŋ Lawyer Darboe neŋ de, m baamaa ko n kana nendiroo ke. Nte mu NPP diŋo le ti. NPP diŋo, ntolu buka nendiroo ke, ntolu maŋ nendiroo loŋ. NPP diŋolu maŋ nendiroo loŋ. Bari tooɲaa buti kesoo, m be wo fo la le de. Haa, tooɲaa niŋ wo je. M be Lawyer Darboe wata waasoo bili hakki la, niŋ m be ŋa wata waasoo bili saburi. Nte Cappa Colley nte le ŋa a fo. Lawyer Darboe, m be wata waasoo bili hakki la, niŋ m be ŋa wata waasoo bili saburi. Gambia politician, moo wo moo niŋ i maŋ seneyaa sii kooma. And I want to summon all you Gambians, atolu munnu ka n juubee. N lafita ka ali summon ne pour ali ye wuli. Ali ye Lawyer Darboe tontoŋ, ali ye a tandi a la ko n lafita le pour Serigne Cappa Colley ɲiŋ muŋ fo, i ye finti naa i ye a seneyandi. Niŋ i maŋ musoo konomandi, Lawyer Darboe musoo konomandi. Niŋ a musoo konomandi, wo le fo. Fo m maŋ raisa pour ka a fo baŋ? Fo m maŋ ke Gambianoo ti baŋ? I have the guts to say it, and I said it in the Gambia. N ŋa a fo Gambia bankoo le kaŋ. Muŋ na m maŋ naa attack? I ka kunoo muŋ naa daa domo. Wo nte Mansa Diboŋo ti. Mandinkoolu to muŋ ne i ka kunoo muŋ naa daa domo. Wallahi wo nte Mansa Diboŋo ti. Haa. Hey, nte mu keeta naa fuloo ti, m maŋ sila. Kaatu ŋa ko tooɲaa le be n daa kono. UDP nkoolu, m be ali dameti la ɲiŋ tooɲaa buti kesoo le la. Tooɲaa buti kesoo wo le be nte bulu. Niŋ a keta ali tara dooriŋ jaŋ, ali ye m baa neŋ fo jaŋ saama tus. Ali loota jaŋ, ali ye moo le siyoolu neŋ. A jam Seeka wulita jaŋ ne. A ka a fo le Mandinkoolu ye wuli, i ye Lawyer Darboe faasaa, kaatuŋ Lawyer Darboe Mandinkoo le ti. A jam Seeka loota jaŋ a fo Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋ, Mandinka siyo dammaa dammaa te president sindi noo la. Mandinkoolu dammaa dammaa te president sindi noo la ɲaamiŋ, Manjaku siyo dammaa te president sindi la noo bankoo kaŋ wo le ɲaama. Suluwaalu dammaa dammaa, i te president sindi la noo jaŋ. Haa! Bari niŋ i ye a je Ala naata a ye president jakasi mbalasi kamba naŋ. President muŋ ye a loŋ sii wo sii niŋ i ye a je i ye i faŋo je a bala, Ala ye wo kamba naŋ. Wallahi ali ɲanta ka a loŋ ne muŋ ne ye a tinna. Adama Barrow jakasi mbalasi loŋ. A baa mu ɲiŋ ti, a faa mu ɲiŋ ti, a mama mu ɲiŋ ti. Gambiyankoolu moo wo moo, i mu sii wo sii ti, diina wo diina, niŋ i ye i faŋo je, i ka Adama Barrow le je jee. Woto ali ɲanta ka a loŋ jee le ko Ala ye a loŋ ne a ka muŋ ke. Ala buka mistake. Haa, UDP ya freedom of speech. UDP think freedom of speech belong to only them. Wo le mu tooɲaa ti. UDP ye wo le miira. Wo le m be a fo la ali ye ko, nte Sediŋ Capaato le, m be a fo la jaŋ na. Nte le ko lawyer Ousainou Darboe, a ye musoo le taa, a ye a konomandi out of marriage. Wo dindiŋo, a ye wo le taa, a ye a sacrifice. Dindiŋo ɲiŋ a ye a toolaa kiilaa le la. Bari a ye a toolaa Ala la kiilaa muŋ na, nte wo fo la ali ye foloo. Woto niŋ Ousainou Darboe lafita wo la, lafita pour Ousainou Darboe sa, pour Gambiyankoolu sa a loŋ loo kuta, anduŋ a la Gambiya ka doolu be jee le, muŋ ye a loŋ ne ko, Capaato le ka muŋ fo. Moo doolu be jee banda moyi kaŋ. Yaya Jammeh taa ali ye wo le de, bari ɲiŋ ɲoo jalambatulaa. Ousainou Darboe ɲoo jalambatulaa. A maŋ siyaa wo bankuŋ kaŋ. Ali a juubee de. Ousainou Darboe sa ka taa Alkuraana karaŋo, kunuŋ, ŋa a je. A ye moolu taa, a ye i dajale. A ko itolu be Alkuraanoo karaŋ kaŋ. A ka a fo subhanallah, a maŋ a la kiribila. Because niŋ a ye Ousainou Darboe ye Alkuraanoo taa, a tondiŋ, hani de, ye a taa, ye a safee a ye kayitoo bala. Kayitoo ɲiŋ a be a read kaŋ. Niŋ a ye Ousainou Darboe ke la, ali ye a muna Ousainou Darboe be wo read kaŋ? Because nte le ko Ousainou Darboe buka sali. Niŋ taata too la, niŋ a wo mansayaa ɲini a buka sali. Wo le ye a Ousainou Darboe naata findi, i ye kayitoo taa, comme like A, i ye a ke A, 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 ba, i ye a ke jee B, A, A, siɲiije, i ye a ke, i ye a je, i ye a safee a ye wo le ɲaama in English, a be a bulu, kayiti koyoo, a be a translate la, a be a sa. Bismillah. La ilaha illallah. I ye a safee in English la, ali te a diyo moyi baŋ? So ɲiŋ ye a tandi le ko Capaato le ka muŋ fo mu tooɲaa, wo le lawyer Darboe findi a ko a be Alkuraana karaŋo la, ali te a. Nka subhanallahi. Masiiboo bayita ɲiŋ kendiŋo kaŋ de. Nte ŋa a fo. Moo te finti la Gambia bankoo bee kaŋ, i ye a fo, election waatoo, i ye Ousainou Darboe je la a buka sali. Ousainou Darboe ka a faŋo kara fo jalaŋo la. Manjaakoo fele Gunjur. Gunjur. N taata fo jee niŋ Ousainou Darboe pour ka a faŋo kara fo jalaŋo la. Manjaakoo fele Gunjur. Nte le ŋa a fo. Hey, nte le faŋ ye a loŋ Ousainou Darboe, I don't have no reason to lie about this man. I don't have no right to lie about him. Ousainou Darboe, hani a baa taa faŋo, niŋ a seneyaata, ali a juubee wo video ɲiŋ. Let me see. I think I got the video jaŋ. Ali so domandiŋ. Ali so, I think I got the video. Ali so. I think I got the video fele. Ali lamoyi. A juubee. I ye a je. I ye a je. I ye a ke a ye kayiti koyoo le bala. Comme la a juubee de, a baa taa, i ye a safee in English le la. Hey! Maɲiŋ kendiŋo jomolindi la. Ali, hey, bulu ko sobindi. Bulu ko sobindi. N ka sleepless night le dii a la. Ali fanaŋ juubee de. Ali fanaŋ ŋa start daale. I ye a je le a baa taa. I ye a safee le A, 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 ba, B, A, A, a ba sa, A, S. I ye a je le. I ye a spell wo ɲaama. Ali a juubee a ka a read ɲaamiŋ. Xaaral ma start ko ngeen seet. Parce que man Serigne Diapaté moom maa wax ne Lawyer Darboe, su ñu demee campagne du dee julli. Loolu moo tax barkaati démb mu jóg, mu ne, xaaral, stop saying Mandinka because some people are following you and they love you. And no, I did not respect Mandinkas. Ali ye moolu la kumoo, n ko n ka ɲiŋ naafikeeyaa siifaa le fo. N ko n ka ɲiŋ naafikeeyaa siifaa, n ko, munnu kaŋ ne majority of them be Mandinkoolu le ti, ŋa wo le fo. I ye a moyi, nte maŋ Mandinka disrespect, i ye a je, a ka kumoo ke moolu daa kono teŋ ne. Nte maŋ Mandinka neŋ de, niŋ ali maŋ laa, ali taa juubee internet aniŋ WhatsApp group to, jamaa le ka n neŋ, jamaa le. Maajanko Samusa ye a fo jaŋ ne, ali n so domandiŋ. Maajanko Samusa ye a fo jaŋ ne, i ka Mandinkoolu bee le neŋ. Dembo be a fo saayiŋ, i ka ba, nte maŋ Mandinka neŋ de. Ali lamoyi n na kumoo, niŋ ali be a la naafikeeyaa la, ali be a tiliŋ na daameŋ, ali ye wo loŋ. I ye a moyi, ali be naafikeeyaa tiliŋ na muŋ na, ali, nte maŋ a fo Mandinkoolu bee, munnu be n neŋ kaŋ. He, n maŋ UDP bee fo de. N ko UDP kono, jaahiloolu be jee le, fo UDP bee le fo. Woto ali ke, ɲiŋ maari, ali soŋ a block. Ali so domandiŋ. Haa, woto nte maŋ ke naafikoo ti, n maŋ ke bunaafayoo ti. Moo wo moo siita jee, i ko be kumoo duŋ na n daa kono, I will block you right away. Nte, I have the respect for everybody. I ye a je de. Nte, I have respect for everybody. Bari tooɲaa buti kesoo naata, munnu baake ka m ba wo le fo la. Kaatu mbii munnu be m baa naŋ kaŋ, ali taa internet to, ali ye a juubee. Ali taa internet to. I said it, anduŋ fanaŋ hani n ko, anduŋ hani ali ye n ɲininkaa interview la daa wo daa, m be a fo la le. Ali taa i juubee jamaa le be m baa naŋ kaŋ. I la fenke, sansandiŋ bolomba, ali taa ali ye a juubee. Muŋ ne ɲiŋ ti, moolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ moolu jamata, ali ka moolu neŋ, atolu lemu jumaa ti? Atolu lemu jumaa ti? Moolu munnu be neŋ juloo la, m be wolu le la. Hey, Patita Gambia, muŋ ye a loŋ i kuluubaliyaata, i baloo filinta. There is no political party Gambia muŋ ye a loŋ i kuluubaliyaata, i baloo filinta, i tiɲaata, i kuulombaliyaata ka tambi UDP partiyo. Some of them. Nte le ŋa a fo. There is no political party in the Gambia. Political party muŋ ye a loŋ ko i kuulombaliyaata, fallombaloolu bi jee, moo tiɲaariŋolu bi jee, nendirilaalu bi jee, moo muŋ na i mee i baa niŋ faalu mee kuluu ka tambi UDP partiyo. Parti kiliŋ faŋ. Parti kiliŋ faŋ. M maŋ UDP bee fo de. Munnu be a kaŋ, m be wolu le. Anduŋ fanaŋ bii, i ye a loŋ, ali la moyi, n ka kumoo fo, n ka faniyaa le laa UDP kamma. N ka ɲiŋ kumoo fo, a sotota le, fo a maŋ soto. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ ali ye diyaa. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ ali ye diyaa de. Woto munnu ka n neŋ, ali a tu. Munnu ka n neŋ Facebook o to. Munnu be siiriŋ jee ka a fo Cappa Cole, ŋa a condemn le. Cappa Cole buka malu. Cappa Cole ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. Ali ye a juubee de. Jumaa lemu? Ali ye a juubee, jumaa lemu? Tooɲaa mu kaanoo le ti, niŋ i ye a roofu, muŋ ne maŋ a je fitayi. Biriŋ ŋa a roofu, a ye ite saf, because you are among of people munnu ka n neŋ. Tooɲaa mu kaanoo le ti, niŋ i ye a bula. Hey, Mandinkoo ko tooɲaa mu niisiiriŋo le ti, niŋ i ye a bula a ka taa baa le waliŋ. Muŋ ne maŋ a je biriŋ ŋa a fo a ye ite dimi, kaatu you are among of people munnu ka n neŋ. Niŋ n ko, moolu munnu ye a loŋ ko political party maŋ tara Gambia. Political party muŋ ye a loŋ i kuulombaliyaata, i fallombaliyaata, i tiɲaata, i maŋ alifaa duwaa soto, i maŋ baa duwaa soto, i maŋ faa duwaa soto. UDP, there is no political party muŋ ye a loŋ a tambita UDP la woto. Woto saayiŋ ali a juubee fo Cappa Cole ka ɲiŋ muŋ fo. Tooɲaa loŋ, m be a fo tooɲaa teŋ. Kaatu UDP le maakaŋo, ali a juubee rek. Muŋ na ŋa tooɲaa fo ɲoo ye? Niŋ ali ye diyaa. Fatou, a to niŋ, Hadi Demba siita jaŋ ne kunuŋ koo baa. UDP banta baa. Ka President Barrow neŋ, ko President Barrow, a fotoo buka loo, ali hakoo tu n ye de. President Barrow fotoo buka loo, wo le ye a tinna Fatoumata Bah ka taa saatee kono, a ka taa jeenoo la jee. A ye a fo mintoo le, UDP banta baa. Muŋ na ali ŋa tooɲaa fo baŋ niŋ ali ye diyaa way. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ ali ye diyaa. President mumee, ite ka a fo, president i la kurutoo kono buka loo, wo le ye a tinna i la musoo ka taa banta, a ka taa ti fenkoo la. UDP le banta baa, muŋ ye a loŋ ko, i ye a toolaa UDP banta baa le la. UDP nkoolu maŋ a je, moo maŋ finti pour que a kuwo ɲiŋ taa ka a condemn. Moo maŋ finti pour que a kuwo taa ka a condemn. Niŋ nte be preach la, I preach peace and respect, and I respect each and every one of you. Ye, aniŋ n so domandiŋ doo fele a kana na. Ŋa naa naŋ jaŋ, ŋa a ko fake loŋ. Aniŋ n so domandiŋ, boom. Yeah. Aniŋ n so domandiŋ, haa, n ka Lawyer Darboe baadiŋo le woto, muŋ ne maŋ a je baŋ neŋ na. Lawyer Darboe baadiŋo le woto. Darboe Jula, muŋ ne maŋ a je baŋ baa neŋ na, i ye a je le kotenke. I baŋ baa neŋ na, Lawyer Darboe baadiŋo le, i ye a je le. N ko n ka ɲiŋ ne fo. Wo le ye a tinna n ka le niŋ ŋa n batu faŋo, ɲinnu faŋo, i kana n delay. N batu, n batu, n batu. Aniŋ n so domandiŋ, ŋa ɲiŋ doo juubee, a ko ɲaadi. How I want to discuss with, he want to distract you not to play video, Lawyer Darboe. I ye tooɲaa fo, a be n disturb kaŋ ne pour n kana Lawyer Darboe la ɲiŋ video play. Ali n batu video ɲiŋ, ŋa naa ŋa a play ali ye koteŋ, ali faŋo ɲaa ye a je. Lawyer Darboe ka ate ka Alkuraanoo le karaŋ. Bari ala, n ko, Lawyer Darboe la Mandinka kaŋo, ali ka a lamoyi le baŋ? Hani a la Mandinka kaŋo faŋo maŋ, hani a la Mandinka kaŋo faŋo, n na sister ko Empress ko ceasefire. Empress, ceasefire te jaŋ de. Saayiŋ, ŋa n kuŋo tiliŋ politikoo la. Damaa jaŋ rek di dem, Russia rocket wo le be nte bulu. N ka loo America le, n ka a launch. N ka loo Gambia, n ka a launch. Russiankoolu ye Vladimir Putin, a ye n loŋ ne. Nte loŋ Gambia diŋ foloo ti, Russia ye muŋ na video taa ye a play Russia TV. Nte loŋ Gambia diŋ foloo ti. N na video ye a play Russia TV. Ali tooɲaa fo baŋ. Maani ka boroŋ boss de. Woto Vladimir Putin, niŋ wo le be communicate kaŋ, a ye n fuu niŋ Russia la rocket o, n ke junjuŋ wo la. Ɲiŋ waatoo ko Empress, bay, man Empress, bàyyil ma junjuŋ gars yi ak suma Russia rocket bi. Russia rocket la, dama leen a junjuŋ ba mu baax. Itolu lem lo. Russia rocket o wo le be n bulu, n ke junjuŋ wo la. Wanna biriŋ n fintita n ko Gambiyankoolu ko, Lawyer Ousainou Darboe buka Alkuraanoo karaŋ noo. Ousainou Darboe juubee, a je, i ye a safee kayiti koyoo le bala. Ali a juubee baŋ, baŋ Gambia, ali a juubee jaŋ. Ali a juubee. عدد الصفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. كلها. نسألك. نسألك. سلامة. سلامة. برحمتك. برحمتك. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا رب العالمين. وهو حسبنا. حسبنا. ونعم الوكيل. ونعم الوكيل. ونعم المولى. ونعم المولى. ونعم النصير. ونعم النصير. ولا حول. ولا حول. ولا قوة. ولا قوة. إلا بالله. إلا بالله. العلي العظيم. وصلى الله. وسلم. A juubee. على سيدنا. على سيدنا. محمد. محمد. وعلى آله. A juubee. Kayiti koyoo le be a bulu. A juubee. A juubee. Wa naŋ ka a le ko. A maŋ ke a buka n na kumoo moyi de, a ka a moyi le. Ate le ka a ɲaagaa, ate le ka n na kumoo moyi. Biriŋ Mohamed Darboe taata a ye a ka a fo Lawyer Darboe ye, n naata i boloo sele, ŋa Baba Jah kamma naŋ daamiŋ n na platformoo to. Wo ye a tandi ko Lawyer Darboe ye a moyi le ko Serigne Capacole ka muŋ fo. Wala niŋ Serigne Capacole faniyaa le mu, ali a fo a ye finti. Ali a fo a ye finti, hani Alkuraanoo fo a buka a karaŋ na, a juubee de. Because of nte le ŋa a fo, biriŋ ŋa a fo wo taamoo le a finta. Subhanallahi, inna lillahi, ya ilaha Muhammad. I ye a je de, because i ye a bee safee niŋ English le la, a ka a translate. Hey, paa bi londoo bi daf ko fili. Paa bi la dookuwo mu muŋ ne ti, lawyer la dookuwo mu muŋ ne ti? I ka tooɲaa le ke faniyaa ti, faniyaa ke tooɲaa ti. Lawyer la dookuwo mu muŋ ne ti? I ka tooɲaa le ke faniyaa ti, faniyaa ke tooɲaa. Wo le mu lawyer la dookuwo ti. Fo bii niŋ i ye moo rape, fo i buka lawyer le taa? Niŋ i ye moo faa, i buka lawyer le taa? Niŋ i ye moo soo muroo la, i buka lawyer le taa? Niŋ i ye kuu kuruŋ ke moo la, i buka lawyer le taa baŋ? Woto Lawyer Darboe de, a ɲanta ka a loŋ a la professional mu muŋ ne ti. Niŋ ŋa a fo, i ka a fo ko ŋa a neŋ ne. Ŋa a neŋ ɲaadii? Fo Lawyer Darboe duŋ, a mu Ala le ti baŋ? Niŋ Lawyer Darboe maŋ Ala taa, a maŋ ke nte la Ala ti. Nte te Lawyer Darboe baa neŋ na, n te a faa neŋ na, n te a neŋ na. Bari a muŋ ti moo le foloo. Baba Jah say it all because I personally that you were very close to Lawyer Darboe. Ousainou Darboe, I'm from Brikama. Exactly. Everybody know I was so close to this nigga. Ali a juubee de, waati jamaa la nte bota UDP, biriŋ n taata Gambia, n seeta naŋ n bota UDP. Because Lawyer Darboe ka muŋ fo nuŋ, puru ŋa campaign wulindi Adama Barrow kamma. Biriŋ n taata niŋ UDP alifaalu ye ɲoo je, i ye kuwo bee fo n ye, n naata jee le daŋ. N bota naŋ jee, n naata naŋ ko President Barrow, i la party fo n be President Barrow kooma. Wo time la nte bota UDP, n taata President Barrow kooma. Ajam Seka wulita naŋ, Ajam Seka ko, Mandinkoolu ye wuli. Woto moo wo moo, i mu suruwaa ti, i mu suruwaa ti. I be UDP kono, ite mu suruwaa joŋo le ti. Moo wo moo, i mu fuloo ti bii, i be UDP kono, i mu fula joŋo le ti, niŋ fula yeloo ka taama i jaatoo kono. Ajam Seka UDP la number 2. Wo ka wuli. A ka a fo ko Mandinkoolu ye ali wuli. Ali ye Lawyer Darboe faa saŋ. Fo le ɲanta baŋ. Muŋ na, niŋ n maŋ tooɲaa fo, muŋ na faniyaa ke la ŋa a fo ɲoo, nte maŋ moo koŋ. Nte baariŋ musoo baa kiliŋ faa kiliŋ, a kee mu Mandinkoo le ti. Mandinka yeloo be n na family kono. N doomaa baa kiliŋ faa kiliŋ, a la musoo mu Mandinkoo le ti. Mandinka yeloo be n na family kono. Woto n be n baŋ ite la muŋ ne la? Niŋ nte niŋ ite ye problème soto, n be ite le fo la, bari n te i la siyo fo la. Kendiŋo fele de, a be suruwaalu bee neŋ kaŋ. Mandinka kendiŋo fele, a wulita suruwaalu bee neŋ. A ko atolu suruwaalu. Ali, aniŋ ite, a maŋ kiliŋ baadiŋ Gambia noo. Ali la moyi niŋ hakkiloo la wayi. Sorry. I ye a moyi le, ite Mandinka, ite, aniŋ ali, aniŋ atolu Mandinkoolu, a maŋ kiliŋ. Kumoo ka moyi le, a buka domo. Bari Lawyer Darboe maŋ fiti a ye a condemn. Video ɲiŋ, nte le ŋa video ɲiŋ share. Last year, nte le ŋa video ɲiŋ share. Kendiŋo ɲiŋ na nataaloo, moo le ye a kii n ɲe naŋ. Ŋa nataaloo ɲiŋ taa ŋa a busa jee. Ŋa video ɲiŋ taa ŋa a dundi n na wall to. Anduŋ fanaŋ ŋa a fo ali ye de, moo wo moo taata, i tawta fo i ɲaamaata, i ye wo ndi siyo neŋ, i la video n be a ke la jaŋ. Fo nte le maŋ a fo jaŋ. Lawyer Darboe maŋ finti press conference ke wo taamoo la. Bari saa video be, nte be Gambia le, video taata daŋ bim. Video dulaa bee be. Lawyer Darboe finti, haa, nte faŋo n na musoo bee mu suruwaalu le ti. Bari haa, ɲiŋ na kuwo teŋ, n be a condemn la. Muŋ na biriŋ a keta Junoo, i maŋ a condemn? N ko, Jali Suuso. Jali Suuso duŋo wulita jaŋ ne, ka Sarakuleelu bee neŋ. A ko Sarakulee koridaa wo koridaa i taata jee, ɲaamaate duŋo bi jee, Sarakuleelu ka i diŋolu le sacrifice. A ye a fo jaŋ ne, ali bee tuloo bala. A ko Sarakulee koridaa koridaa, Jali fenke, a fele jaŋ, a tondiŋ, ɲiŋ tondiŋ. Lawyer Dabo le, jana tondiŋ, Tipa Garage. Abi, no, Tipa Garage teŋ. Come on, man. Feŋke kunda. Sarakulee be seŋ, badan. Cup Town maafaŋ. Cup Town maafaŋ a be jee. A ye muŋ ne fo, a ko i taata Sarakulee wo Sarakulee, Sarakuleelu mu koŋolu le ti. Ali wuli, ali seyi ali la bankoo kaŋ, jaŋ maŋ ke ali la bankoo ti. A ye Sarakuleelu bee neŋ, atolu Sarakuleelu. Fo a maŋ wo le fo jaŋ baŋ? Muŋ ne la Ousainou Darboe maŋ wuli on time pour ka wo bee address? Biriŋ sansandiŋ Bolong Barbour be moolu neŋ na, Ousainou Darboe be nuŋ mintoo, muŋ ne la a maŋ wuli ka wolu address? Daamento lawyer Ousainou Darboe maŋ wuli. Moolu munnu ye a loŋ ka UDP la platform o use, sakontuma Hadi Demba ɲolu. I be moolu baa niŋ moolu faa neŋ kaŋ, lawyer Darboe ye wolu bayi wolu la UDP la partiyo kono. I will never take Lawyer Darboe serious. Unless until Lawyer Darboe naa moolu munnu ka moolu neŋ, i ye i bayi. Yoo, ali n so domandiŋ. Ɲiŋ doo konte, a ko capaacolo wuliyaa doroŋ, ali n so domandiŋ ŋa a yera. Sambi n buloo be sii, ali n baa n so domandiŋ rek. Yoo, ɲiŋ doo Ala ye a maakoyi le, a tambita. Bari n buloo be sii la. Ali bula, n buloo be sii la. Niŋ nte ka wuliyaa le fo, i ka n juubee muŋ ne la? Niŋ nte ka faniyaa fo, i be n na vidéo, i be a juubee la muŋ ne la niŋ n maŋ faniyaa fo? Muŋ na ŋa tooɲaa fo niŋ Ala, nte capaacolo, nte ka tooɲaa le fo, wanaŋ ka fo Gambiyaŋo, niŋ Ala la mu n hakkiloo le, n be ɲoo moyi la le. Niŋ wo nte wo banku be duŋ na fitinoo kono de. Wallahi, niŋ n maŋ wuli biriŋ saayiŋ, ŋa a je ko ŋa kele pour UDP kana mara ɲiŋ banku na, bankoo be duŋ na fitinoo kono. Ŋa a loŋ ne ka kuma n faalu ye de. Niŋ Ousainou Darboe taata moo kende jamaalu le yaa de. Niŋ Ousainou Darboe taata moo kende jamaalu le yaa de. Ousainou Darboe feŋ jamaa le sacrifice wo bankoo kaŋ de. Wuloo muŋ sacrifice Brikama. Birikamankoolu la seefoo be baluuriŋ, Dembo Santa Bojang. Ali a ɲininkaa ko, capaacolo ko, i ye wuloo taa i ye a sacrifice Brikama. Tooɲaa le fo tooɲaa nte? Kaatu ate Dembo Santa Bojang, ate le mu Birikamankoolu la seefoo ti. Ali n so domandiŋ. Haa. Kaatuŋ ko ate Dembo Santa, ate le mu Birikamankoolu la seefoo ti nuŋ. Ntolu ŋa wuloo bee le taa, wuloo muŋ ye a wuluu luntaŋo. Wuloo ɲiŋ ɲanta ka bondi naŋ Basoori le. Kendiŋ doo bi jee muŋ ye a loŋ Brikama bee le ye a loŋ, a ka feŋko le waafu, booroo. Ɲiŋ dimi booroo, ɲiŋ dimi booroo, Brikama marse kaŋ ka tara jee UDP nkoo doo. Wo le taata Basoori, ka taa wuloo kamba naŋ. Wuloo ɲiŋ ɲanta ka taa le, ŋa safoo ke a daa kono, ŋa wuloo ɲiŋ taa, ŋa a kasanke meetar 7, ko i ka fuuree taa, i ka a kasanke ɲaameŋ. Ali maa Ala subhanahu wa taala yamfa n ɲe. Ŋa wuloo ɲiŋ taa wo le to, ŋa a buusi. Wuloo ɲiŋ ɲanta ka a buusi le. Ŋa wuloo ɲiŋ buusi. Wuloo be ŋuntaŋ na. Wuloo be ŋuntaŋ na. Ousainou Darboe tuloo be n na, n baadiŋ Gambiyankoolu. Wuloo ɲiŋ ɲanta ka saari Brikama teema. Brikama teema, i ko Brikama teema be Brikama Jaari Kunda le. N naata n niŋ Saate Alpha Jammeh ko n ye ko Brikama teema maŋ ke Jaari Kunda ti de. Brikama teema a be jana le, fire service be daameŋ, Jidda garage be daameŋ. Ŋa wuloo ɲiŋ samba wo le to. N ɲanta ka wuloo baadee, wuloo ɲiŋ niŋ ŋa a baadee jee, Yaya Jammeh niŋ a kaloo maŋ fili, Yaya Jammeh bi te dankula la ke. Niŋ Yaya Jammeh maŋ, niŋ a maŋ jii, niŋ a kaloo maŋ fili, Yaya Jammeh bi te dankula la ke. Ŋa wuloo taa, ŋa a bee organize already. N taata fo n futata jee. Dinkoo siŋ kaŋ daameŋ, firemanoo 7 o'clock siita, firemanoo 7 o'clock i la engine le ko bee le test. Wo le alarm ma piipo, piipo, ntolu bee niŋ boroo, ŋa sadaa taa ŋa a fili wo to jee, niŋ boroo taata, n maŋ a baadee. Woto ɲiŋ ye a tandi la ko ntolu ŋa kuwo bee le ke pour ka Ousainou Darboe mansayandi, bari n maŋ a ke noo. Ŋa sadaa siifaa bee le bo pour ka Ousainou Darboe mansayandi, n maŋ a ke noo. Kuu te kuu to ntolu maŋ muŋ ke pour ka Ousainou Darboe mansayandi, n maŋ a ke noo. Ali maa Ala subhanahu wa taala yamfa n ɲe, ŋa paati munta. N be Ala daani la yamfoo la bii arijumoo, ali maa Ala ye yamfa n ɲe, the part that I play, the role that I play. N be Ala daani fo Ala si yamfa n ɲe. Ntolu le ŋa wo ke Lawyer Darboe pour ka Lawyer Darboe mansayandi. Ŋa Ala sooki siifaa bee le ke pour Lawyer Darboe ye sii. Ntolu muŋ ye a moo sindi noo. Atolu UDP 2016, ali si wo sindi noo baŋ? Ntolu ŋa kuwo bee kati pour ka ɲiŋ kendiŋo sindi. Ŋa jaahiliyaa bee le ke. Ŋa Ala sookoo bee le ke, n maŋ ɲiŋ sindi. Atolu si wo sindi noo? Atolu si wo sindi noo baŋ? Ali ali faŋolu ɲininkaa de. Woto n be a fo la ali ye ko, nte Serigne Capa, n na diyaamoo n be a dandi la jaŋ ne. Anduŋ ɲiŋ kumoo muŋ ye a loŋ ŋa a fo, a maŋ fo n fee de. Nte Capatolu, nte le ŋa a fo. Feŋ maŋ fo n fee jaŋ. Niŋ ŋa faniyaa fo, woto ɲiŋ mu atolu fanaŋ na constitutional right le ti, pour ali ye taa, ali ye Yaya Jammeh nooma. Ali n so domandiŋ, UDP n ka doo le fanaŋ fele a be n neŋ kaŋ jaŋ, ŋa ate fanaŋ block bari Ala ye a maakoyi le, a tambita. Yaa, Ala ye a maakoyi le, a tambita. So wo le la n be a fo la ali ye ko, ali la ɲiŋ wuuri wuuriŋo, ali be faŋ batandoo le la. Walla ali be faŋ batandoo le la de. Nte bota Gambia kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ. Ŋa muŋ tu Gambia? Majority of the Gambian, i bee be Adama Barrow le kooma. Niŋ i diyaamuta moo wo moo, itolu ka a fo, hey, ntolu ŋa n faŋo soto le saayiŋ de. UDP la kumoo fo i buka a moyi baŋ. Hey, ali kana taw taw de. Niŋ ɲiŋ bankoo dunta ɲoolu bulu. Niŋ n ko n taata daa wo daa, ɲiŋ kuma kiliŋ ko le fo. Moolu fanaŋ be andu fanaŋ niŋ i ka a fo, i ka a fo santo le ko ka Gambia dii Lawyer Darboe le baŋ, aniŋ UDP. No. Gambianoolu kuŋolu maŋ teyi puru ka Gambia bankoo taa ka a dii Lawyer Darboe. Woto wo le la n be a fo la ali ye ko, UDP n ko ali a bula kaŋ neŋ. Niŋ ali maŋ a bula kaŋ neŋ, ali faa la cosaanoo n be a fo la ali ye. Niŋ ali maŋ bula kaŋ neŋ, ali faa la cosaanoo n si a fo ali ye. Niŋ ali maŋ bula kaŋ neŋ, ali neŋ saama. N baata ali niŋ ali ye President Barrow neŋ. Saama fanaŋ n bi naa jaŋ, ali faa la cosaanoo, Lawyer Darboe muŋ ti, n be wo taa la ŋa a fo ali ye, tana ye wuli, tana ye laa. Niŋ kuu wo kuu diyaata ali ye a ke. Kaatu nte ŋa a loŋ ne ko, kumoo muŋ ye a loŋ a ka bo n daa kono, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ ŋa faniyaa fo, Lawyer Ousainou Darboe buka doloo miŋ, a buka juru buruu. A buka juru buruu miŋ, wo te a finti la. Ali a ka cappa cole ko, niŋ a ye beŋ jana stadium to, niŋ ŋa faniyaa fo a ye. Ali, wayoo, ali a fo Lawyer ye, ali a fo Darboe ye cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Ali a fo Ousainou ye cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Dalasi miliyoŋo fele, cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Ali a fo Ousainou ye cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Ali a fo Ousainou ye cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Ali a fo Ousainou ye cappa cole ko stadium to. Cappa cole ko stadium to. Ali a fo Ousainou ye cappa cole. I'm not UDP, but I support. Ali n so domandiŋ, I'm not UDP, but I support politics. It's called civilization, man, with this type of man, month is barbaristic. Of course, yeah, it's barbaristic because n be a fo la le what happened, that's what we are saying. You support politics, that's it. Okay? But it's freedom of speech. Anything that, you know, UDP did, that, you know, Lawyer Darboe did, I will say it. It's my civil right. And I'm very glad I said this in the Gambia. I did not say it whilst I'm in United States. I did not say it because I'm in Senegal. I did not say it because I was in Guinea. No, I said it in the Gambia. Because I know what I was talking about, and I am 1 million percent sure Lawyer Darboe will never counterattack me. Fatoumata, Honorable Fatoumata Jawara, ye a attack jaŋ ne. Wo ye ali wati. Lawyer Darboe press conference ke. Muŋ na Cappa Cole taa press conference maŋ ke? Ask yourself. Fatoumata Jawara taa, Lawyer Darboe press conference ke. Muŋ na Cappa Cole taa press conference maŋ ke? Woto a ɲanta ka a loŋ ko Cappa Cole ka muŋ fo wo le mu tooɲaa ti. A ye journalistolu tontoŋ de. Niŋ ali Lawyer Darboe je jee, ali ye journalist wo journalist je jee, ali message. Ali a fo ko let them ask Lawyer Darboe the question that Cappa Cole said, whether it's true or not. Whether do you drink alcohol or Gambian, you deserve to know. It's your constitutional right. You deserve to know. You deserve to know. Fo Cappa Cole ka ɲiŋ fo Lawyer Darboe tooɲaa le fo, tooɲaa nteŋ. It's democracy. Hey, democracy is sweet. Democracy is delicious. This is the power of democracy. N ka ɲiŋ muŋ fo ali ye teŋ. This is the power of democracy. N ka lafi democracy le la Gambia. Ali be a soto la le fo a ye sii tac. Anduŋ fanaŋ bii, nte be loo la democracy le kooma. Ali democracy moo le fanaŋ taamandi la wo bankoo kaŋ. Wo le mu puru a fo Gambia ko ali si a loŋ ko nte buka faniyaa laa Lawyer Ousainou Darboe kaŋ, n nene te faniyaa laa la a kaŋ. N te faniyaa laa Ousainou Darboe kaŋ. Bari kuma kiliŋ muŋ ye a loŋ n be a fo la le, wo le ɲiŋ ti ko ali a fo Lawyer Ousainou Darboe ye, Cappa Cole ko, i ye i diŋo sacrifice le. I ye i diŋo ke mooroo muŋ ye a bota Gujarat. Nte ŋa a fo. Saatee muŋ ye a loŋ ka a fo niŋ mooroo benta jee, a fele Bansaŋ bala. I ye a je le Mohamed Darboe bota Bansaŋ ne. Mohamed Darboe bota, wo le la biriŋ ŋa saatee too fo Mohamed Darboe ko Bansaŋ. Because a bota Bansaŋ, you know, they know, i ye a je wo saateeriŋo. Moori kundaa le wo saatee to. The population is less than 500. Ŋa a miira fo 400, fo 300, wolu le be jee, biriŋ n taata jee. Baba Jah, Lawyer Darboe used to, Baba Jah, a ko ɲaadi? Okay. Ɲiŋ doo ko fuck you. Ali n so munaŋ le. Muŋ ka Baba Jah, Lawyer Darboe used to do everything together. I remember that. I was young. Exactly. N ko moo wo moo bota n na kaabiiloo kono, ali i ɲininkaa. Niŋ Ousainou Darboe le ka sii, niŋ a naata ŋa biya saŋ a ye. A ye biya miŋ fo a ye duku tuku, fo a ye kuu tuku, niŋ a be taa la haajoo, muŋ ne ye a je? I be n neŋ kaŋ koteŋ. This is who they are. A juubee, fuck you nigga, Baba Jah. That's all what they can do. Wo ye a loŋ ka a je ko political party mu kuu lombaliyaa ti. I baloo firinta, i ka faniyaa fo, i jaahiliyaata, i maŋ sila Ala niŋ kiilaa la. Political party te Gambia muŋ tambita UDP. Nte le ŋa a fo. Because the way they are doing. Lawyer Darboe will not even mind you. Thank you. If he don't mind me, that's fine. You see, I know you supported Lawyer Darboe, but you see, it's fine. It's your, yeah, you see, I did not block you. I did not block you, you see. I did not block you. Lawyer Darboe will not mind me, that's fine. But I'm not in the road bula. You are welcome to attack me. I ye a fo ko Chapaajo, Lawyer Darboe will not attack you. Lawyer Darboe will not this. You're right. But nendiroo, ali ŋa wo bondi n na kuwolu kono. N bee le ŋa nendiroo noo. Nte Sereng Chapaajo, niŋ ŋa i baa neŋ, a si kuma noku, noku, noku. Karaŋ jatende, niŋ ŋa i baa neŋ, a si kuma noku, noku, noku. Bari ŋa a je ko nendiroo nafaa te a la. Ŋa a miira n baadiŋ Gambiyankoolu, n bada n ali ye jaŋ ne, bari n be ali daani la puru ali si moo meŋ Fatou Camara loŋ, ali si a fo Chapa Col ko i ye a kumandi, puru n naata ŋa kacaa, because I deserve to know why i ye video ɲiŋ bondi. Niŋ ŋa a la number soto, I'm going to call Fatou. I will talk to her. She's my sister, you know, because ŋa a loŋ ne kuwo keta n teema le, but I want to know muŋ ne ye a tinna video ɲiŋ i ye a jindi. Kaatu musoo naata le, a ko Yaya Jammeh ye a juwo ke a bala le, Yaya ye a rape le, i ye chance dii wo la. Moolu wulita jaŋ ne ka bula Yaya Jammeh la, ko Yaya Jammeh, Yaya Jammeh baa neŋ. Fatou Camara maŋ wo la video jindi. Ka kuma baalu fo Yaya Jammeh, ko Yaya Jammeh moolu le sacrifice. Yaya Jammeh dindiŋolu le faa. Fatou Camara maŋ wo la video jindi. Woto nte ka kumoo muŋ fo, muŋ ye a loŋ n na constitutional right loŋ. Ŋa a loŋ ne ko lawyer Ousainou Darboe musoo taa le, a niŋ a diŋo soto siyaata jaŋ. Dindiŋo ɲiŋ, a ye a too laa kiilaalu la, bari nte a fo la kiilaa jamaa loŋ. Musoo ɲiŋ ŋa a too loŋ ne, ŋa a kontoŋo loŋ, a fere siyaata America bankoo kaŋ jaŋ. Woto niŋ ŋa faniyaa fo, I want to know the truth. So wo le n be ali daani la, moo wo moo si a maakoyi Fatou la information, n be ali la message pass. Puru i be a je niŋ a ye diyaamu, ŋa a loŋ why video ɲiŋ taa i ye a bondi, wo be diyaa la nte ye baake. I ye a moyi? So ŋa a miira, everybody deserve to know the truth. I just want to know fo pressure le ye a tinna Fatou Camara ye a bondi fo muŋ. I deserve to know. Because n na video le, okay? Ŋa a loŋ ne ko, you know, people were calling Fatou Camara name and boycott, you know, but, you know, that's up to Baba Jah. Please pray for NPP and UDP. Thank you. I pray for each and every one of them. N be a fo la ali ye n baadiŋo, ali abaraka baake. And thank you so much for having me. And I want to take this opportunity and thank each and every one of you, especially my sister, Madam Diba, UK. Thank you so much, my sister. You know, moo kendoolu, munnu ye a loŋ i be n nooma, biriŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo, UDP was threatening me. Most of you guys were so scared. Chapa Col, i hakiloo tu, i si i faa noo. Chapa Col, you have to be very careful. I kana i faa, Chapa Col, you need to be very careful. UDP nkoolu be kele. But guess what? Ŋa ali la message o je le, doolu bi jee faŋ n maŋ reply. Bari n ka thumbs up le dii ali la. N be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, because ŋa a je le ko you guys, you care about me. Ŋa wo le je jee. I ye a loŋ, bari nte ŋa a loŋ ko nte, I'm not scared. I can say what the heck I want. I can do what the heck I want. I ye a je. So wo le ye a tinna n be daŋ na ali ye jaŋ ne foloo, ŋa a miira, maybe ɲiŋ luŋolu kono, n be muruŋ na naŋ ne fanaŋ, puru ka kuu doolu fanaŋ taa, puru ka bankoo la politikoo taa, puru ka a kacaa. I ye a moyi, ɲiŋ bankoo ntolu le denta a la. This country belong to all of us. Niŋ ŋa kuu je ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na, we have to come together as one Gambia, puru ŋa a je ko constitution o, puru a ye baluu, democracy. Wallahi, niŋ UDP siita democracy bii, ali be muŋ kono, ali te a enjoy. Keep my this video de, ali a record, ali ye a maabo de. Niŋ UDP siita, the democracy, stop using. Okay, ɲiŋ maanoo, I'm going to block him when I'm ready. Because he know exactly what he is doing. So he was trying to interrupt me. I love you, Baba Jah. Thank you so much, brother. I love each and every one. N ka moo doolu taa nuŋ ka a ɲini, bari n maŋ a maarii je, bari ŋa a miira a maarii ɲiŋ, n be a je la le ɲaato. Bari n be a fo la, thank you each and every one of you. N be daŋ na ali ye jaŋ ne. I am Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapa Chole. I am the voice of the voiceless. Rocket jamaa le be n bulu de. N maŋ paree foloo i bala de. N ko ɲiŋ wara ŋa i jiijaa le. I be wuuri wuuri na. Ŋa midiyaalu bee dundi ɲoo to. Midiyaalu bee wuuri wuuri na. Woto ali ɲanta ka a loŋ ko Serigne Chapa Chole ɲiŋ. Ŋa kuu loŋ. Feŋ fanaŋ be n bulu. N be muŋ joloŋ na, a te mee la fanaŋ. N be siiriŋ baaba, niŋ ali ye n baa neŋ rek, n bi naa ali nooma le kotenke. Niŋ ali ye n baa neŋ rek, I will come for you people. Anduŋ n be bomoo joloŋ na ali kaŋ. Saayiŋ n be siiriŋ America le de. Niŋ ŋa a launch pipeline, a ka taa jii wo le to. Pipeline de. Pipeline de, a bi taa jii wo le to. Niŋ ali maŋ a loŋ na, ali continue puru ka n neŋ. N be ali bee tentu la, n be ali jawu la. I'm Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapa Chole. I am the voice of the voiceless. Ali abaraka baake. Wassalam.